Lawa le lagi kuas pulu si ole kupu malani oni le o le lagi banana. Lawa le fio kupu asa. Fio mata. La fio no fato. Aí vai estar com fogo. Mas se foi, ngapa kau kupu mengapa kau ia ina nganua, kio le fionga ya kuya bi malu soli, le lagi ala maleo moka, pada ulu fio ai kuya bi malu soli, suai, malai mataus. Ela cai, tio ai. Tio ai. Suor ma pua. É o cau rau. Ya pioi. Yo kaya tutok. Ya kau. Lagi foi leo le boca. Kuya vi. Oye. Pioi. La fionga ya Afemata. O pai ala vai facingo. Ah, que banga. Pioi. Vaya. Oi. Suai se Julio no pu. Ai fai ka inga sa kung. Suai. Kang lo sa no pu. Fioi la fionga ya kum fong. Ya kai ngange foi fakalenga ya fala pungongo bo pe ke or fal kol. Na. Leo. Ya, maya. Banga, ku dai maya. Fa u ta ko. Ulung ah. Ya, que banga. Apa mereka komnya ke bang kamu? Rồi. Let's go for out. Cái liêu ngó cái bây giờ nó còn làm bút ở đây số cà rốt phà và củ lô nó uống ngao po lại vào phà kia cũng được có ngày bút phải lagi di pun kasih ala yang saya kenal lah. Dari dia, on bang berkus dia pakai baik. Saya bawa lagi kan jelasnya. Aja, kan kui lalu berkuah, phải kau pun faham oleh apa? Apa baik foi lalu kus dia ya kami kau kupu faham. Beriwap selalu berbekas vikap selalu. Ap chalo bay se wo fio kia su ye yo al bisidia bo o ma ai gan ye leo kia o feo ye lo kui le ku ma ue o feo lo mang mago ai wo ba wi ma ye le ku lo malo ye su ke viso ku ko ma kia ma liu so ko ku ko ai
Bố em má. Bố em má. Đây là sự cả cô ấy. Chú sống à vào lại thôi. Đây, oleh cua, cua le cocas. Oleh cua poco, fai de bo cua, fai foi de bo. Quay lên có phai nữa. Lên sẽ phai ngã phôi ngay cua mà lại. Lên sẽ ngã cua phôi rồi cua phai sao sao. Ô mày ông, có mà lo đấy cua ngã phôi là lo. À yuri phôi ia phía po mau mà làm ngay. Đây đây là có phai đấy ngay. Ai ngờ. Ai sao lại ngay mà lo xin suy ai mà ia lo mà lo. Đang lại ngọc cung à. Foi cá foi para ia, uau. O coffee passou, já aí o cu. Aí eu fui a com o pai. Né? Isso me o igo o não for cuianga. Casia cagamba. Ele é rua. E aí eu cá papel. O boi ovo vai aí galera. Mas se o boi ovo é cua. Wala ba ko kang payak? Ya. Ya sabihan ba ko may nako. Wa ko yo ko ao. Wala so ka ko. Ya, mangaya. Masuk sobia. Ya. Sabihan mo mawele o pepe. Wala yesa, e ba pe foi ka pau e lala. Ele ba ko kang payak. Ya, sao? Mo na samo lo sana. Kita lo sana, no lofo, hasta sile yola. Thì phôi mấy cái nghệ Kau kuri mấy cái nghệ Kau wasik cái nghệ Mấy cặp bôi Cái Cái bôi ya cũng là làm rồi Dạ Đâu Đi mà đâu Phải con cục hả? Ya. Phải con cục sẽ làm cao ra rồi à? Phải đi bồn ya pun làm lá. À đi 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 mà vai ya để phết phết mà lại sao? Khoa. Sôi cua ấy mà. Ba con cà phê fresh lau con pha đấy. Đấy ya pelo por vào, sao phải câu vậy? Aku buku. Ya. Lalu aku pakai pendol lu buku. Dia orang ada kuah ada kuah kako. Umma kako pelo ada kuah wat. Pati yung isipan na umma. Oleh fabu boleh ya. La para lawak. Yung para lawak na payayaw ko ko ngawalas. Ad umma lo. Usul ako. E hari mape ia se kodu e avere. Sa. Ele ia pela formal. Oi au ai lá. Ano an ku an. Au para de. Pape coco. Escola por fogo, vai fazer o fogo no fogo. Ya, está. Ya. Por tudo. Ya, sering pakau ba le uma veia le sa pa te foi da pete balai ku le balai. E nga le vali wa te kala. Wa ku yo a so so le wala lo ku. Oh. Kala de. Dari ini. Siere ini. Benak.
Kuala kue. Tambia pilai. Kalau la foke ya. Pakai. Ya. Ya, kamare ba. Ya. Ya, ole ye le. Kama yu. La fole lo kalin. Oh, Ora kuala. Ya, olo kuala fole. Oh. Ya, olong la fuka. Olo la fuka ole. Ole yele faiti. Kawa. Ya. Kodia kule dimba selanda wasa uoma ka fama le pet. Ole kawa. Yele faiti. Ye faiti le. Ya. Ole yele bo dia paisela la ngo maku boa. Ko ko a to sabia wala so tinga ka kuaima. Ya. Te kondule. Eu ko kalwa ku le la sola. Ko fanga la fole ngai ku on malai. Kasi dia ke kala. Oh, right. Ole ngu. Ya. Ya. El paya el baku. Ni no fue que un sai mai. Que ni ka kalwa le. O fia que eu ko sang. Kalau la pensio, wala tidak dengan bolo din sila tidak wak. Kasi nga. Alman. Sama nak. Dia ke la kalau kau mau nu boleh tu lo kapoina. Ya, terus. Ya. Halo, Halo. halo. Lo la pola. Vos la pala. Ya kapoina la kapu. Vos la pala. Ya le kau papel. Halo bai. Sawa se kai. Lau bako pat kogo e lava ko lasu. Alo famia le kolo bang kalai. E udi masao me uba. Na ka puai ka kuaiva. Ya alo famia le kolo fa fang. Lava kalai ka bou, kalai ko le mate tea. Ta pe foi ka puai mai kupu mai o ka puai ngai kolo pele. Ya alo famia le kua. Pa ngose ko fuanga ko ka kunga. Ai la wa ku nganga de ole fa fa mari pia le ngaka. Ya olma ko talanga le. Wa falanga por poco. Dia kuan ge ya. Dia me upa lo nganga de pa kai. Mai te kan aku mai no. Wa kalanga yu ko por ku kangar balo. Ko wai foi ko ma fa fili sa fa e vai malai le banganga mar fa kanga. Ahora fiona mare ko fa mo mori di pa io so polo so fa man balunga e marwai ngai ku ora ai. Ka kedi. Yes. Ya se vai pango ele yo ku ya i la banganga kalai. Wa so vai papa wa ka kafe foia wa dia. Te banganga mare faukanga. Kau siai pa ia ainga. Wale fio ainga sa fungu ibau. Fio la ainga sa ya sa. Mambalua. Dengai ku orang ai fai ngakao ngai fio mai ainga sa kuala.
Ya, awaya alai roa. Aya le fio mai o le ngafa. Kamalo e kaurunga ngafa ia Samoa koa. Wa mamalu ama mawalunga ri kai ao ngai fio mai. Le ya kaua ma le ya kaua sa. Awa mamalu ma mawalunga ri kai ao. E fio mai le fionga ya le ya sa. Suli ama fio yo le moiongo. Nga kurea ni nei kai au. Usi afa ba sabili. Sila ma se maka re nei ku ole ai nga le fio aku Afemata. Le su aku le sunga le tofi. Fai pule ole nei ku malo. E aso mako Paulo mako ke manu ai le fio aku le fionga ya ku ya vi marka uso. Payana morea wa le fio ku ya vi malu soli. Subalai marka uso. Sul mapu. Ala kai malu ya sale au mua fare lua maupu ya sale au mua. Sila maka ilo ma au maro wanga le lei. Ah, se karofa. Wa urufia lo wa au. Au le ai se kau kua le kenge lo ko wainga. Wa masi mai ai le fara si ka. Au le pumongi. Wa fu le kau kua. Ako rio ko ngor mako wainga. O fa pele aso mako leo malanga faloalu. Lo ma au maro wanga le lei wa e kakala le konga paia. O le lau fafar fingungu i bau. Ai ara so kingo mar so koko. Alu mai. Na mako kau mafayaku. Pongo. Esa. Ya, kafkai. Uya inga le ngo foia le fo ka vika e swafa moiongu. Mako maga ya ora wa fionga ro e kausia ngai ku or ka ku ainga. Ole ko fare la fionga. Momoria ko le lima serau kala. Pepe. Tapkai tele ro fio mai. Ma orunga ma. Momoria ko le lima serau kala. Ya, mai kawa ko gae. Ya la mai lesi de ya ka warsa. Ya, ore ko fale ro fioga. Momoria ko le lima serau kala. Kawar ko. Ira nga oe or kupu. Kauro nga fa ya Samoa. Ko fare la fionga. Dia foi ngai o ribo de anga e ba ke bisa I ba be o pa fa ba be o ia foi o kawa. Ya, kai fa lo ano. Ya, moria ko le lima serau. Wow, ya, pa ka kele ngai kaya fo. Ya. Kupui bau. Ya.
Langa e whaingkaur pa ia sa kumpongo. Ia whafkairo o fiu mai. Se rengi whakauwaa lea e. Kau fionga. Ia, la fionga reu sori. Ia nga whaingka i e rua ia kakaroa. Ia, ore kofar, ore orau keo kusi rea. Oreanga e ma au le laura au. Keu ai saro mako kinga o fora wapu i o ngā manguia. Whakaikele, ia ole wharoaro lea e ala le laura au. E se furu pusa apa, 5 pusa pisupo. Ya, rau kou paoso, e 5 pusa apa, 2 pisupo, 10 pusa tuna. Ya, la ale ai se kou mangu parang ia vea, ia langai kou fuau kou mat papopi. Ya, maro kou pasese lea, Faafe kala. Pongo. Fai pese la fosca mala no me Bebaga. Langa fai ngaka o leo maro le sa amakame ka yau. Ya ira ngai fa penga le ngu umar fa samoa. Ya. Oro rafo le. Ko serau. Ya ngai fai ngaka ka poinga ro ko ke banga. Dedi maserau le. Lima serau le fai e lau whaasoa, la ngai whai ngakar ka pua inga ro koko. Pare o koro ngā kuar ka koko ainga. Sei siwa henga o ro ma au maro wangare lei. Le a kua iai Afemata Falefa. E kua iai ku yavi. E kua iai le kinga o mako i kumaro. Fai ere la kou whasoa. Ia wale au whai ngarwenga kofi ale atua. Wale ke yaso mare bara au pa ia ale atua. Ia. Ibanga. Nanga whai ka oe le sa whai mafongo nge yaso. Ia. Uro rafo rea. Oro kuala forea e afe kala. Lafo uli, lafo kevanga, afe kala. Aro famai le kua ringe yaso. Yasa ko sisila ele kau. Se mai moa ele lava. Fa a koa ele atua. A koe kariu le uku. Ia fa lao ele atua le ala. Awa ngei fiki se maa. Ma ia fa lao le lei le ala ko ke forau ai. Ka ngu manguia i la fi anga o fa mai.
O fo i leo ri inga i le tua. Mawar ko whaar pa ia i ngai kuar ka ko wainga. Mawar ko whawha le tua. Ko whawha kupu mar ko whawha kamari. Kau siai le ainga o kupu e mai se tau mar ngar wenga le tua. I mai le ku. Mawas ko whai kamaria fio. Mawas finga ngaro ma ko kofi fai pule. Wa fai o maro. Kau ia le ku male ku maro. Kau kuai mai, ia e mako marolo le amarlei o le li. Kau ia ngai kaiau. Ia. Mapuangina ia sama le kuwa le bai ngai mako ko no sala. Na le le fa i ko fa pin mala sa di do sai ko sigo fa kon ka. Wan bo kele ya sala fa i no ba na sala. A po fo le tu langi dia. Ko fa i ko sala ia. Ah. Tengo carinha e pago. Aí leva, leva calai. Ah, eu fui bango e de bango ma coia. O carinha aqui logo o bango ma coia. A co ma dia foi sim de eu tenho eu fui a sala rua. Sai. Ai. O va sai te ao pé o lá fora vai ter. Já estamos com ele aqui. E aí eu também vai. Eu também vai e eu escapa vai. É. Lembra o que foi depois? Falou que lá o bacalhau que ele balance. Ele fala. Ele conhece lá uma ainda ele boa. E aí eu levo que a escola da UBA, lá e eu vou fazer meu tema. Lá o papo pode. Que ele é? Tá com a casa. Kasita, rumah kasita. Apa iwa fa Maria ingat fa fa ia ka urang amoreli. Tapi ia lang nai. Temo foi ol. Lá tá com. Oi, Paulo. Oh, ia com esse vai na para falar mal. Lá ele eu sei que já foi vai eu foi. Ba. Oh, uma kapega. Uma war fa boa lá só para. Duas kapega. Show. Goboria ku le se la kala. Ya, la vaya que vaya de baka melia. Ya. Ya. Uno mayo le jet. Uno mayo fuck. Ya. La femme est soif. Olha, samba com kubun. Ya, kokoro fa pa ya i. Ya, ole fio ko le fa ma ya ku ni. C'est Marcom. Ya. Ya. Ora vale fa cartele, wa ora fa maru. Ya. Ele era com fa pakai. Awoke. Dia la fa tanga. Pakala ni dia. Wa sau de kana. Ele era com fa. Ele ra o kai me ka ya. Au te va ba. No ko le ma wa ya la ole ye le be wa. Ka lo fai ko ai la. Ya kasia la fa pa. Tá com fa baba ele fica lá né.
Ele tosoni pa pawiwa ko ko mana ko ka polino ko ka koiwa. Ko ka polino. Ka palanga le. Ko ko mo ni ka kwaso ka kai. No, kawa. Tau kengo. Oke, bang. Halo, iya, kayak Pak Soal. Ya, hari ini masih tahu kalah ya. Devo umur kalau Kakuat sih. Vai meu apoio. Malo, aí né, fala. Saya, né?
Ele mesmo. Aí ele meu carro, mas eu enguei uma vez. Olha, coisa lo yang enguei o pai lei pelo ngai asingar que wila. Mengaku le so le seu kuinga lu pe ngakia. Yang olele o kaoko paka. Le la wangasi. Mengaku dia. Oleh kan verka musim salau kau wa malo. Le olele o kuone malo le fio que verku kalofa. Kalofa le awala ngi ai. Pangu, oi fia. Kau esial mangu. Mau kaya fia ai Afemata Afemata. Fia ai foi sugar kof. Ole langia la vele mau kaya fia wala ing sa ku fogo. Ah, ole usuia foi le fogo. Para afulgongo vale ngol falcot. Suia foi le fogo. Ngofo ngom kua. Kalau ngiu mang kangaka mang fokula sa faka. Apeleo sa mako fam kalanga. Kulung wa ia la le langi klok. Leang ole pule fai ko kasi le ku ele aya sa singa ki ko ya bese. E sala le la ga ele ka fo le boy. Ole ki ele seu ole ma ko ngi fako. Singa ngalo le ku. Ele aya sa suka ko e awa. Peso ia ilon finangalo. Leso. Le wa fio mai pai ai. Le anga fa nga kar ku ol malo le fio kal fa ku ya Afemata. O le sa kauseli. Ya Afemata. Pele aso mako kala. Ya wanga se be alo fa ka wa. Wa au ye pai ai. Le anga fa kar ku ol malo. Você que puxa. Lia la mau kuak. Kasih dah fikala. Ya sebe wa awe pa ye ainga. Ya. Ya nga fenkare la ko pa ang ko kingo. Afemata. Ya, lama ko kalngwa kule ang lele mele ko. Vale. Dewas kalau yang waras cuma takumu, kalau ini kaya malah cuma awalnya oleh makukan, ya kemarin, form mereka takumu, oleh main melok. Aku ngapain mau sesi kau ini, ada ini nanti tak makan. Atau kok punya waktu ya. Kalau mai ka buai ka kong longo mai ai. Jangan makok ke mang ka kong bawa lumar itulah Afemata ya lumar ka kong. Ne kau pai le. Kalau sama iya mo fotuai. Perme masang ya. Aku malo Afemata po ai sama dia ni. Agaya mo ka longo mai ai. Ele kau pai le pas kai pa la lo ne kaya o ku ngama masang mai ta ko mi ma o ma ko mai a kumba a pai mo sui kai mi le a ko ku sa ne va pe ai nan le a wo ko sa ne na ai sia ko e pela ko ka po in ko ma ko ma le ni ma ko ku le a ma ko pa kai le pa kamali. Kau mialo pada awal, ya. Mau dia kena nampak sekali. Alma kau kalau nak desime kau pukul lain nanti, ya. Dia kau, pa, ele lela cuma takut. Alma kau kalau kau menampak awal. Kau boleh deh, sih mau bayar. Dah ingat Afemata Misi, berpun. Lalu saya ngomong Afemata. Saudi la chamo ai bongi de lo fori dia almu a me se fo mo foi ku ai na la fai Afemata fa ta ana le Afemata fa a si le fia da fai Afemata fa ma ka sa ma ba
me alo ini fa pe tau tu me alo amanga ia lo mai mo amanga ia lo ben wa le ti o ban mo fa ku ai nga ban fa o Masa, Bela, pan mo sa aku. wala na ini faya mga pan mele. Fai. Oh, lu sa. Oh, le mo sa mo ko fai. Le fa lo mai mai spek. Sabe mai spek. Oh, ya. Oh, le ko mori bau. E ma ku kele ke nga palwa. Ora va ai na ma wo numa la fiomer. Ele ka fa ele la fiomer. Ya. Ya, tahu bang kalau film maluki. Wah, semua orang juga kan suka merusak. Masih cukup faham. Ele semua orang meli. Kai. Selalu pesan sama orang mak. Tapi pun sama. Ini baik orang. Ele wakaf fiaru pumau. Oleh lupa. Kita pun. Iku kene tau mau le om ka pau man ku pe eu fielo la ku ang le Ba kai. masan ye ka ku apa eu sembe ku fai la bo o le ang le foi mo le lo eu la bale al mau le so ma wo ngala so bas Kai. eu fi uli mo ya ma ka da le ki la ma ku ai lo ku si ma lo ku ma Halo. ma wale ya ke ya le ke ma aku mengaku dia, kamu kaya kuya, saya ngaya, wale loko orang ini mau loko rofa, ini fak saya nggak, loko orang ini masih kamu tengah, saya, wale meksini tahu, aku bawa banyak ngaku ke, cukup mau dia mau ku, ya. Eu vou expor o sapa, vou expor o suco. Ya, oleh. Nah, lo kalau kasih aku pun mau, ya mau baik. Kasih dah kalah. Ya, lang oleh yang saya kawak. Ya, kamu. Ya, lah kamu koyak. Oleh level kalah ya. Lawa ako pa. Ya, nakam information ko kamu kan. Wal kaya. Kabel mai. Ya, Livango fia pijama of kalai. balik. Saya kau si mamang. Mai mamang ko ka. Aku ko mengaku mama yo ko fai ba. Kai. Fai ko for pujai. Pero o upu na ngai falong. Aku maku susuap kulang ngang fai lol. Mako pijama of kalai. Ya ku wan fugiari. Pau. So male famo moya war ko malo. Ele o le ama. Mau. Leo asilambio ainga. Wala ko fakupu malau ko fakamali. Ya, ngase vai o. Makaya. Ole ai se vai pango ele yo ya. Fugiari kwa. Le ai se vai pango ele yo o ya le vanganga. Ka pe foi ngeku. Pe ko mo ia por mo gafol. Na su ku kas mo so mo fa. Ya, meleta yo ya peta yo opera. Mo ia yes. Alo, kai kalai. Livango fia pi lo sa. Ya. Aka ke fefe ka fongi ke wasa. Leva foi ngo fia so aku au e kalai. Leso. Ele o mele yang alinga fio mai ainga. Lenga fa nga kale la ko paang ko kingo. Afemata Afemata Male ainga li. Le la ku ol malo. Il fa ku. Yoi mongi a ole Afemata la ngale fio mai ai. Le o e ma au le so. Ya, ngale ngal fa. Pawa leo sa ngoya Afemata le. Leo kal fai kaule ko ingal. Pele se mako kala. Le lango meo le wa mako le nga yai la makanga. Ya nga famalulu ko Afemata pe on sa ngoa ku. Ai a foi ko fa le yai. La foi lu mo vai tele. A wa ko sai lingol ko fa. Ah, o nga mo ai le o mangu.
Mau foi le o mele le wala ki ngai ngol ka ko. Ole so mal fa lo mo lunga le. Ya. La ko pule le fa kai kele fa lo malie le fanga. Malie le loko. Malie a ko le nga la ko fa lo mo lunga le awa lo ko awa ai. Ya ma ko kala wa pule. Ya, la compule la, ¿qué el valor? Sol, el sol. Halo Maka. Oi, o sea. Halo, los muertos. Halo, Mason. Hola, Mason. Taimi o whaingata Ua tātou iai Whaamalosi Ai aua le whaamai hai E uina mamau le ala Timu ia malaina A ole tu mau E whaolaina Whaamalolosi Mata mawhai Olo oilela ilo taui Olo o fatali mai Ia tau le taua Ia manu malo Ia I uia I ua le nei tau sini yoga Ta te pale I le ola Ia whaapengaina I ofutau mai le atua Tō te mawhai ai Na manu malo I le whili I talo atu se anganga Male au pa ia umalava Uwala tamai Pesitiana Whaamalolosi Mata mawhai
fatali mai ia tau le taua ia manu malo ia i ia taua le nei tau siri ona tati pale ile ola Fa'amalolosi Matau mafai Olo oile langi lo taui Olo o fatali mai Ia tau le taua Ia tau le taua Ia malo Ia manu malo Ia i ia taua le nei tau siri ona Tati pale ile ola Le fanua o che te semane Le fanua na futoto ai le faola Se mea a whaingata o leba ai atu itinga O le sa tau Olo o tu mai ilunga E mana tua le fanua o che te semane Le fanua na futoto ai le faona Se mea a whaingata o leva ai atu itinga O le sa tau o lo o tu mai ilunga O lo na ola na tu mai le alofa Taola E mama ea ia te oe Ona tinga Tula ia masau Talia nei le faola Se a sau mea a fai Ua faali mai Oko ta na faatino ai lona
Thank
Fuera caer, fuera tomar la coca, agua. Hai mama. Ya fuera de la casa. Ya. Sobre comprar. Sí, ya, pásame. Ya. Espera, papá mismo. Mira. Sabi niya may nagkimigin ng walo. O may nagkimigin na pa ako na makuhin. Hindi pa po. May pamukuhin na makuhin. Hindi ko may... Hindi ako may... Papa, may... Paali ko mo na iya. Kapit ko mama. Malayo ko.
Mai mo para pula kele. Everybody. Sa iko oi to. Merong bilang ko nga mak. Jauh itu. Kasih aku mau muak. Iya, everybody. Ya, may logo everybody. May makam like sa final lang. Ciao. Titi, oh my Eddie. My God, Titi, oh my Uma. Eddie, come. Then give it to Juicy. Eddie. Come in. Lie down. I'm with someone with June. 1, 2, smile. June. 1, 2. Sasi dua atsa. Alessi. Sasi dua smile. 1, 2. Action. Yeah. Sasi dua smile. One more. 1, 2 smile.
Ona whaari mai lea ia ia te au le vai tafe manino o le vai o le ola. E manino e pei o le maati o ata. Ua tafe ifo mai le no whaari o le atua ma le tamai mamoe. O i le moa o lo na ala tele mai tū taitasi o le vai tafe le la au o le ola. O lo o fua mai i fuata e se fulu ma le lua. E le ai fo i se toe whaafano e tasi. E iai fo i le no whaari o le atua ma le tamai mamoe. O ana au na fo i la tau te au na ia te ia. Amene. Ina ia mātou wa aia le mamalu o lau o fionga. Toi Sauniga o lo mātou tina wha mole mole nganga pa ia. Ia e whesoa soa ni mai. Mātou loto te tele i lo o fio mai. E wha pa ia le nei tāpua inga ma le nei Sauniga. Ia i ulava mea uma i lo vi inga. I lo suafa Yesu o mātou te talo atuai. Amen. Se lau iwa sifuru vi inga o le atua o le atatou pese ai, e ua longo lava le tala i le lei o le leo ia lofa, ua taalili mai ai nei a maea, tūla i atu le sunga i le pawhengai ngai, sunga i a wharesa, mo le tātou tārusanga, pese se lau iwa sifuru.
le so longa le pe aso ma to ola le tua ma to ma ma o le fata oto le ana fuo le maso longa o so fuo le o ta le aso pana wai o le aso o tina le aso ata o le aso tani o aso fia o tani po i pana ma o tani e tama le mo ma o aso le tama le mo o tato na le o na ora na e pato Wala fio te pule ao so tua ma le o ta. Wala fio na e au mai. Wala fio po i so la wes. Moni. Ai fa ma mo na pe na fio le po. Tai. Au wa lo pa. Lo pa si ya mo ta. Ai. Por foto lo nu o la ka sia o ai na o a me mai. Se o mato patipatia le so fua ta wa mai na o la o na no mato tina o le mea no fa na e au mai mo ai na manu ai mase o la ngawe a o tina sa mato ngaru lue manu tina fantas le so fua nei ai mase o la fe au ma le tana le la ba e va na o mai fo ia o e whama nawa na whea. E lei lawa so mātou loto e wha. Pule tō tasi la o fi o le o le mālosi ma le mana o mana. Ua o la o fi o lawa na e whaia le tamata. O la o fi o fo. Ua e tā pena le ala i tō fo i tua e le tamata i a te ora. Au mātou whaafutana. Ono le soi fua whao ngā ina o rau au. Tele lo na sao tā ua i le atina e ngā o le aina, le tausinga o le whana. Le mālo, ai mai se lawa o lau mālo e mapai. Ua ola ua manuia le aina. Ua manuia u whae aina le whana, u fua ia o ana mālo e. Wa mātou whaatai ai la au whia, o na o tinana e au ma. Whaalia ai lo olofa, whaalia ai lo silsilies. Mea le lei, ma mea mātanga o whia e na ia whai. Mātou whaatai foi o mātou wheloa i le nei tae au. O au na. O nei o mātou waina. O le nuu, o le kālesia, o uo, ma e na whai malanga mai atu no e lumā. E le whai ngofia le ana na asama. A o loa au la de ai, ma loa au taita. Le o mātou whiloa i ai le manuia. Manuia le nei mātanga. E u lava o mātou whiloa i. E loi māta maningi, ma le rota whāwau wau o na lau a rau pa i. Au taimia i whea ngai e tangata ma whānoa noa. Taimia mātou te rangona ai le lau talata mai o lau o fio i a mātou. Wa mātou te taritongu i le whātua tua. E le mawhai lava o na e tu lafo ina i mātou. Ai whaafitai tele le tua. Manuia lau tālesia nei, lau au auna matpaia o le tālesia. Manuia o mātou, manuia na i o mātou ai. Tui foi wau, e wala au se tasi o au auna. No mātou uso sa mātou mālu lue i whi au maritala le lei te tono le nei a. Ai ia lau fio i mea uma. E le aiso mātou loto whai. Ua lau fio i te pule au au i mea uma. Whakatai au fio mo pa ia i. Au au i nai pēa i mātou. Na ia o mātou maua le loto tutele ma le mātana whana. E ala ia o fio ngā au au mai. Le ngata i leo le so sani a lo ngā pa i. O le nganga e whai ma wha marosi e tō musu mai. Tai me whea ngai e tangata mti ngā pa i ta.
Ai sili lava o na mātou pia whaafitai le tua. O no Yesu Keriso lo wao. O le tongi ola na ia Saunga na le liu ina aile ti ngao le oti. E a bea matai a ole oli. Na vaya i mātou pōmi sā i le mana malama o la abufi. Ina ua toi tū mana mālo Keriso. I le oti male tū mama. Ia tu maulawa i la tio le vi inga o le whamanu o le pule au au mana. Nei se ia o le whawa. Whamawhana mailo o nganga mo i mātou uma. Whamai se ina e la tio le whanau ma le ainga o ma au mea mai. O au pa ia o le kālesia ma le neino. O na lau wala au tina. Ei lawa sisi mātou te o iai. O nā o lau fio e mapu ai o mātou loto mai whainata. O lau fio fōi na e fitala. A o mātou whanoa noa. Na e whamawhana ina leo i mātou. Whanau fōi mai ina o tangi mai e turu e mamau. O le mawhai o na au i mai nei whamoi moi. Yo o atu iai lo wa au whamawhana. Mātou te talo po i le tua, ta whimana le malanga tina. Maua sana no whaama i le no o le fia ma le oli o e sāwi. E mapu atu i ai lau whānau whātuatua. A ia whāmāwhana whana ina pēa i mātou. E ala i le mana o loo ngā pai. Po whaama ma whāmoe o le nei aso. To e Sauniga, ma lamsinga uma o le aso pia o le tina. Tapu au ina e lau pia o le soifua ma le olo o tamata. Nga ia tau mea uma i le manuia vi ia o e whaanua. Staini po i o mātou whaanua longo i lau whetara i mani. Nga unga lau pia e ara i lau au aunga. Mātou whaanongo mani. Lau whina mano a o mai mo i mātou uma. O le tangata lawa ia e le ato toa. Ato tati tonu po i le atua e tele ni fise ma ni pale i tonu si o mātou tina. O mātou la lafo atu i lau pia. Ia lofa whamangalo mai. Whamangalo ni ona vai mainga a soifua ma o lai le o langa nei. Whamangalo po i mātou uma tai totas. O na o mea o mātou whaia. O le tusa lea malau sila mai. Tātou ba oi unei aso. I ulawa mea o mai longi inga. Ma ia tū mau ai e whaua. Ma mātou tstaro ia. O fuatu martele o manao ese lilo i loto o manato o le tangata lawa ia. Ma ia pea lo fina malo aua o mātou whātau ana. No lo lava suafa ke riso o mātou tstaro o tua. Amen. Yo mai lo malo. Ina malo nangi pei no pai ina. O mai ati mato ya sonei o mato ne ai. E pa malo ya ati mato ya mato musa. Mato foi no mato pa malo. E wa male mai ati mato. O e taitaina i mātou i pāo so. Ia e la mea i a mātou a i le nea. Wa e o le mālo ma le mana. Mātoa ma le mi inga e pāo waula. Amen.
Paitawina o fio paia le tu. Sai matusi satu mai. Mai paiaunga nei taiau. Tusi mai pera in fou. Tusi le pangalia luka ulan tau kue luas pun mato. Au te paitawina mai le pai kue luas pun maleon. Papa mai non pai kue pas pun maleon. Papa maia e fio paia le tu. Wala tau te iatu ia te ia. Ona la tau kue atu lea ia Simona. O le tasi pūrene ua sau mai pau. Wala tau whae ia te ia sa tolu. E whapuata ai ma muri muri ia Yesu. Ua muri muri atu ia te ia le motu tangata e tō tele. Ma whawhine. E oe ua tau whaitangi tui. Tau whaitangi au e ia te ia. Au o whādiu Yesu ia te la tau o whetala ia tu. Tama whawhinea Jerusalem mai. So ia le tangi ia te au. Ai o tau tangi atu ia te o tau. A to foi ma o tau whanau. Whau to foi. E o mai o naso. E whai mai ai tangata. Amu ie o pā. Ma whawhine e le I whāna nau. Ma susu e le I susuina. Ona whai atu leo tangata I mauma. Ma furi mai ia te I mātou. Whai atu fōi mea mapupue. Nā uwhi fo ia te I mātou. Awa e whaia nei mea I le la au mata. Ia se mea e whaia I le la au mango. O isi fōi o pāma tata e tō rua. O taitai nā atu whatasi mai ia whasi o tia. Ua la tōku o atu I le mea e tā ua o le upou. Ua la tōku whasa toro ia te ia I le mea. A e pāma tata. O le tasi le tūtau tau. O le tasi le tūtau amamana. O na whetala I atu leo Yesu. Lo tamae. Ia e whamahalo I nātu ia te I nātou. O awa nātou le iroa le mea o nātou whaia. O nātou whai le mili. E tuwhatuwha ai o na ofu. O atutu mai le nuu. Ma mata mai. O le au whai kule foi, o tau ebu mai a te ia, o whapea mai. Na whaora ina e ia nisi tangata. Na whaora ia o ia te ia. Ia whai o ia o le keriso o le atua, o leo o filifilia. O tau ebu mai foi a te ia tangata tau, o ane ia te ia. Ma batu iai le vineka o whape atu. A whai o oi le tupo tangata I teia. Nā whaala I oi ia te oi. Sa iei fwoi le upu o tūsia I ona runga. O le tupu le nei o tangata I teia. O le tasi fwoi o e na pangata o whatautawina. O upu le ama o ia teia o whape mai. A whai o oi o keriso. Nā whaora I oi atu, oi a tō mai mau nei. Au o tani atu le tasi. Ua wawao I te ia. Ua whape atu. E te le matau e I le atua. Ina ua tātou sala whatasi. Ua tonu lava nā tā sala. Ua au tau ia mai e tā ue tusa ma mea na tā whaia. Au ia nei. E le aise mea e le tusa na whaia ia. Ona whai mai leo ia, Yesu ia manatua mai au. Ia whio mai lo mano. Ona whetala I atu leo ia te ia, e moni, o te whai atu ia te oe. O le so ta te whatasia I ma oe paradeiso.
Ua i tutono la ona mpong sa umai lea ona nuu. Ua o lava i li tula e tolu. Amami mai li tua e ala i whaitawina o na whiompaia. Tu maupea ia te ia lana vi ingo nei masa uma e o i whanga. O te whataro whatu i le sofa manumaro o tātou o li whaolo i Jesu Keriso i le paia o au fia i le nei mauta. Fio maia ma tala maia au. Tātou whatasi tau ese al manu nei i le tai au. No le wala au o le atua i le tātou tina. Whawhelo i atu i le paia ma le maru. Nā maiseo. Sunga i whawhengaina, e a inga sa tūngi whonu. E whawhea whoi ni whatarofa i le sunga i whawhengaina malanga mai o Stadia. Sunga i a Afemata o tātou whatasi nei Sauniga Fetutasi. Whawhelo i atu whoi i le paia o le au whinga ruenga, tua o tātou mafuta. Ia e maise ai, tupu matamari i o rea tunu. E le vai al fala oto i lo tō pa ia. E anga o le lauru matanini i e whaitau e tā, o le penga fo i e lave lave e le mataratala ina. O sa moa o poto poto. O le pua ma mai whae. Whatalo whātu i le pa ia o le whanau Fetutasi. Mai se o tō ainga. Ta mali i ma o tō ainga. Tupu wa fia ni yasu. Ia whape foi tātou nuu i ona pa ia masani e le whapopope to ese se upoe. Iwi au. Pa lola wale soi fua manuia. Tā ua i ore ni yasu. Tātou iai le leitai au. Tātou te mori mauina. Le soi fua o tātou tina nei. Ia, o le apanoa le nei. E tui nā atu i le whanau, wa i au ainga, mo mori mau o le nei aso, tātou whanau fo. Ia, su maia, tala mai au, a fio mai, ia, nā tau wa tongia o le nei aso, mo mori mau o le tātou tina. Ia, o na whai ua i le se mori mau, a le whiwhi au, ma le anganga whanau, su maia. Whahisi na tala pupu. Whatataru si umatu tina. Ole Fetutasi, ole anima, susulu. Yo matu mola. Ole Fetutasi, Tafai Paolo, na matu maluai. Ole Fetutasi, sa fai ba fautua matai tama no mato o lama tupu wa e se fana Ole Fetutasi ole se a to te seria ia so mole nei o lama o si o mato titana. Na whanau i a Fetutasi Afemata Misi. I le aso lusu whao iuni. Me, sorry. Sa siwa whalima i ti a mea ngā le pata. Ona waita maina lea e
le afionga ia tu ia vi. Tavui tu wao sau ainga amper amo. Mafoini leota tavui. Ona majuana na maitanina. Na soifua mai fetutasi i ona matua. Ia aumua ngā moa uno sopi tu ia vi. Malitina ia penina pai le mutu tavui. Na whaaipui po atu ia Afemata Falefa Misi. I le aso useful whao me Sauniga Fetutasi mai tupunga mai aile la whanau i tō fitu. E tōte, tō whātanga. E tasi tanga, o maliu. O whanau ma whanau, e luas fulua. O whanau ma whanau, e sfulu ma tasi. O lea whainga lau, tangata na tupunga mai ni neitina. Jonas fulu malilima pe awhai o ni sa awa whaupopo makua isi se ala toki ni tanika. Ia, ile to mwhai o nila longa mai ili tina, sa muni maui atu ia teila. Ai o tu lai. Se i whai se tala mai o tu ngani o uso. Lea malmana o ngali na o tina. O le awala fo lea o le tautu o le ni tina. Ina ia mawhai ona totoa se whaitu. Ia ola matupu. Ia matu o lapa. O se tina e le langona se leo. E le langona fai se tomumu. E le langona fai se tau whaleanga. Me moni lava ina. O se tina e ese le tautua aina. E mativa ai alofa. Po le ale to atele o ainga o ia, ainga o le matou tama. E tau mawhai lava le netina e a puti le tama i sele. Ina ia mawhai o na hope. Ma o atu o na ainga. O si tina fo ia e sele tau tua lotu. E malia lava le netina e ave o mamea i le kalesia manana lotu. Ai aile mako e lini, mai mako whaifa. O anganga na mamanatu, mawinga na o tina. E le mwhai o whangaloi. O se tina fo ia e sele tau tua vai. A o soifua mai le e whionga ia Afemata. Do matu tama. I lana tau tua i tono le ainga tau e se ale manu. E le pa o se mea. E le wa aia ni whaulinga wha u. E le wa whai fo ina o wha longo o wha pea o le ainga le ama. E wholo i tutono tu lo, li ti ngā, ai au mai whafu whaulinga tau sa fia. Whaulinga fia. O winga nei o le matou tina, ai longa i whai o na matou se ea i se bai. E mamafa. Peta. O le hare ngalo nei ngai o inga ma nei ngai. O le a matou ta mo fai e fai le sili e matou te fai ai le nei wha o mani nei. Pa io a inga e mai sene ai sa futa io na tulanga sis. O le a se o le tinai tutono o le a inga fa mole. La lo ifi le nei tanu ne ai.
whanau ta inga o le neitina. Ina ia tū mātila. Ma ia haua ula na fisosoani ma lan tautua. A tonu e se taimi e lape ai. O lea, whaamule mule whaamangalo. O le se o tinalia, o le se fo ileo mātou whanau. Ia, nei tele stala ia la halu taimi. Ma ni sia ngā tatu tala noa i tinalia. Ai o te avatu le whaafitai ni tūla, e le ngatai sunga le taitai e malana auwa. Ia o ainga foi, wo mai e masani, ia e meso le ekalisia nei. Whaafitai la, whaafitai mo mea ulu, whaafitai mo alofa, upu whaamawhanawhana, so o se awala na awala mai e uto walufa. Tōpulele. O le amatu fo, o whanau, Fetutasi, Afemata Falefa. Ia manuia, le ne whaatisi, le amatele man whaanau. Ngana Bobo na o whatalu whatu I lau sunga taitai lau sunga al whawhenenga su whawhengainga mo rata u whantua mai se le pa ia las tupu mai Tato moni mawina le nei aso, o le aso whiwhia o le tina e fitu. E tatai leo a inga ngalua, o whaafitai. O sina mapu le mato mawhitanga, ma le tuafine ia stu ia po se uso fo'i le whawhine o sao punei. O whatu e ona sila e o kalami ia Futuna e lona se fulu. O Fetuna vai tama e tamasu tina o Fenina satpatea. Vai o le titi. Ia. Sa Sufua ia satpatea ia Tavui tuau sa wainga e mafoini o le matou mafutanga maltina po le tuafine e aftu sa mafutanga mafanafana pe ona moli mau atu le whanau I o ngā winga tau sa fia, anga malu, loto alofa. O whatu fo I sa o nofo tia vea, nofo sa la fai, sa tpaitea. Sa whasosoani marosi e te, malo a inga tia vea. Tele me le rei sa fai e whatu, si o mātou a inga.
Aluai le mato maftanga. Waru savai. Ia o na mato talanoa le ma. No o mariu si on tama. Al me le sui e lo fai. Ia e le santap. Hale ata ama. Mata noa. Ole mato maftanga o me fua. La boa tuai ale. Usau. Tau e maila ka vale fatau. Pai ei se fale o lo wa inga te vea. O tau no mai. Lesi va yaso. Lesi va yaso sau si tina mai Australia. Sa ta fao isi o yo tu fa fine o lo iai Australia. Sa o mata o fa tau e fa el fale. A peta. Fai mai a te au e mana o ta vale. O fetau tonu o mar sau o si o tina. Ia sa o fa iatu roa iai. Ia wa umonga fa taxi ka vale. Ia tu atu roa iai mala ua ma Afemata. Wa iatu. Waku ka vale le ma o lua. Tausi e le tato tina langa le tausi o lua. Ia na auto e fo i le tutuila. Watu ta pena watu male. Ta maftu e watu mafono ia cho. Ia watu mafenga renga. E le iloa tio. Watu le swafa tu mafono. Sau sa moa. Sau nei o sau roa. Watu talanoa maftu ma Afemata. Ta aufa iatu iai. Lale me mana o ai. Fefa iai se lua fale. Pule o lua le me fa iai. Ia sa hafa pia maifitu. Na o fai te fale i talima lo sa tawa. Te mina lo tau tua i nei tau sa vali mai pia e ala ngā luenga le tua. Ia na usau lea o fai atu a fai fale. Ia na usau lea fai fale e falta maro le i nei. Ia fai ngā luenga te omba tau fai mai le mativo a inga i ngā vai temu. Aluai le mato maftanga. Whapena o na whea sia i lumtua. Alu sa vai i runa mātua whai. Aluatu tia vea. O se tina e loto a lofa. Ma e loto a inga. O whetu fo i wo a tele na o lo ai a inga si o tama, a inga tama o si o tinai sa vai, salafai sat petea. O na usau dea, hei nei vili mai e fitu ma Afemata. E mwhaino usau e tali i ala. Taimi o le sinoti. I nei sa tawa. Ia na usau lea mai tutuila usau i nei ia au tina ia whangarei. Ia sa ia i vai temi lea. Ia usau lea ma tō lua mwhangarei i whainga le sinoti. Ia au wha nofo ia whare fia i
salamum. Se mafutanga whaangalong tā, ona winga, o te reiroa, pe ita, pe ote foi. Te ai se tari, nā ole whai atua, tari aile, lau whonga whiawhia. O i tū ia e whaangalonga tā, ona mafutanga male, tua whine ia e mai se usu, o na uso ia e whaatasi mai le teimini nei, toi Sauniga o le tina. Ona o le tausanga lente nei na ato ailo na walusfuru. Ia, sa tutongi e le whanau. A fitu lo pasese, whai umo me umo la maranga. A walu i Australia i le walusfuru o le tina. Ka whai atu le whanau. Mo le alo lofa moni. Le tau tina, ia ai maise o na ainga tama, ainga tina, ia ai maise, si aino o Afemata i nei. Ala whangia e le tuaftu, hou so no whanga maudelangi, ia wale, tau siniona au whatuatua. Le aku lea nganga whaftaiteli, sunga taitai a maisa wa ia i sunga i whawhengai. Manuia lea whia, ai wola, whaftai. E wa pale male. Wa pongia mala i lo afe. Wa nuti le katei vai eli. Wa ngausia le mea taavili. Sa avili ngi ai le vateatea. Wa langona fo ile leo rama. Wa tangi tu iai rasela. Wa whalolonga fo i e sana no fo i pese makiliata. Wa lelea lo pale fuyono. Wa mautusia la fili auro. O lo sei, o lo titi, o lo pale. O la utimu masala sala. Sa o tiwai ile atuava ma le atuvasa. Awe, ua sola le mana mea. Na fo ina mai le li. Wa ave se ina fo i le li. Ia whamanuina le suafa le li. O te moa ai, whatu lau whatalo whatu, pa ia lau whinga duenga. Nā lau soi fua mare langeri mā. Sunga le tuta ir Sauniga. Ma malu le tatu tapua inga le nei tae au, iona tupu mona e, e maise le pa ia ma le mamalu le afioanga sa taua. O te whatalo whafoi, i pa ia o le tapua inga i ainga na lua. Wa fifio mtala mai au le ni tai au. E moli mawina le toi taimi o le tina ia fitu ma lor soifua. Ka fitai mo lo wa manoa.
o te fia fai se mo limau ai mua na motu le pau silfia i le sotanga ma le mafuaanga o tula iai o au o tui maseve sele miskupa mai sat paitea i savai o le mafuaanga o lo tulai o fetutasi sa maola fatasi i tutono le nuu ma le lalfanga ma fana nau fatasi i le tausanga e tasi le masina o te matu ai whanau ia fetu i le aso luas fulma le whao me tasi iwa whalima ai o whanau i le aso fulma le iwa o mati tasi iwa whalima no winga e tasi le masina o te matu ai waula o te iloa u mala ia le afo nei le o langa o fetu i le matu tupuai o le mafuanga lea matu tupuai o maolanga la iti o ia onga whainga luenga whai a inga e o mai le taimile nei o lea lava e whai ma whaatino e tele ni mea o te fia moli mauai e le ita ua e le moli mau mua e whapefo i le moli mau tau matu nei ai ole a oto atu na nina i mea e le i fofonga i ele mamalu o le tatou au fia le nei tai au o le ingoa ato o fetutasi peitai na watu wae ma ufasolo atu ya onga tulanga lua fasolo atu kolisi ua whapepe atu lava le tasi lea au na le fetu wa e o mai le taiminei o lona lua o tausanga na vai tamai na ia matua o lona tina o Tavui tuwao pe ona ta ua i tonu usat paitea ina umali li uma Tavui mafoini ona whaauau leo le tausinga e Tavui Ioane o le tuangane leo penina ia ma tapa au o lo tua fina matua lea tasi lea vaenga o le sotanga o ma ua mafitu o lo ufa mauina uma tausanga ma mea na tutupu ai le mamafutanga tasi iwa li matolu na si iti atu ai faife au me tisi se loti matusi i lo matonu i pitonu sa paitea o le mea watupu e le aise whana o le faife au avea fetutasi ma la tama e le ngata i lea ai so tulu fale tasi iwa li matolu sa maa o ngai li tūlanga lua i pitonu i sati paitea. Ina ua si itia le whaiwhao se loti matusi i le nua a vau sa vai. Ma si itia atua ia ma whetu maa o ngai kolisi o vai pouli. O inai vai pouli sa maa o ngai whaatasi ai fot. Tasi iwa o no lua se ia paa ia le tasi iwa o no whaa. Ma ai u whaatasi vai pouli o na whainga luenga le fetutasi i le company e ingoa le Foscreen i mulivai e whiangai ma le aonga le felela i a pia. Tasi iwa o nono na sua e fitu li suenga whaafo mai ma manu i ai. Ai o walu i le aonga whaafai aonga. Tasi iwa o no iwa na whaau e fitu ma avea ma fo mai pasi registered nurse i matotua. O le tausanga lava lea, na maua e fetutasi le whaailonga taua loa e ingoa o le Distinguished Award i le Punctuality and Honesty i matotua. O le tausanga lava foi lea, na maua e fetutasi le Skorsipi i Geneva. O la ua Malaysi teine e ingoa i a whaafiu o le teine sato alapai mai savai. O le tausanga lava foi lea, o lo maupea ia au wha maunga, na wha malama atu ai le isi tama o le matou nui sa paitea ia fetutasi. Peitai e le italia ina le toia ina ma le lo matua o na e vāvala lata ia so tanga ma le tama e a inga ma le tama. Tasi iwa fulu i le masino i ulai na telefoni e tuai fetu ia te aua o whaia o ngai mata e vave i savai. O te alu atu ila na whai poiponga wa uma le tusinga. O whai atu,
O a fea lau fai paiponga. Ai fai mai, o le vai aso lea. O fai atu. Oi, o le vai aso lea le futua ai vili mai. Ai malia lau loto, ai longa a ua atu fai paiponga. Langa o le fa sa vali le konisetia le a onga. O te fai atu. A oila na tamala lua fai paipo. Ai fai mai, se o le leo mai a pia. O fai atu. Oi ai afa fele lelo tu sivi leo fa mal mal fa lu to ina mal lo matua. Ai fai mai la Natali. Ia malia ia, langa o sau sole tama o fiu te. E o to fisilia tu le ai. Oi la le gol na tama. Ai fai mai. Falefa Misi. Oh, fatu. Oh. Ia, vai, ta pena fia lo fa moe. Ai o te lea luatu, leanga leo te tuangia. Wale mea sili, ia wale au ngā tamasawai, wa suipil tamaititi sa tawa. E leo se tala fatu, o fetu sa tau wa iai tama o le mātou nu. E lea ngata o lona au lelei, ami o lelei, fai mea lelei, fai wo lelei, fai ainga lelei, fai uso lelei, fai tuangane lelei. Na fai si umi wa male to efeso tai. Ona ua ualu I fafo. Na ufo I mai lea o ngalue le I tuotane. Ai te ua vili atu, fai mai brother. Le ua failo ua inga. Ai o te alofa, ia te oe. Te mana o fai so to lua. O fai atu. Fetu, ele tai. Mai le fai so to lua. Ai fai mai, brother, e sia ua fo mai lea ma te tausanga fatas, e fitau le ia ma oe. O fai atu, e le fai e sa moso to lua, e fai New Zealand. E na matali e a lea. Tasi iwa tasi, fata uma lea whao vale lia, ai telefoni atu fitu ia te a fai mai, brother, o lo wa no tonu a lea te alu le palo tal tatu tu malo. Fatu ea, alu le palota. E vili atu fitu, wa umana fono le matonu, wa tasi ia te au, o te alu le palota. Tausanga le na tasiva Fetutasi, fatu a palota ile lua Fetutasi. O le iunga le palota. Na vili atu leo Afemata fai mai, tui maseve, au mai au komiti, e mātou te ngā lulue I matotua, faitalia maua na fatino lau special votes atua lelei na wina leo komiti ya pia ngā lulue fatas o la ua sa tau la mua I le whainga o lau palota sa siva I Fetutasi o le iunga le palota na mamaolo manu malo ya special votes ina ilo isi sui tau fasa mātou tau wā peitai le manuia lau palota o no tangata lava o le mātou Tasi iwa lima o walu New Zealand. Ai vili atu foi. Brother, e te toe sawa afea. O fai atu, te le toe alu atu. Wo ino le tatou nui lau palota. Ai fai maila na tala. Brother, o e manatua lau tala na fai atu ia te oe. Fai atu olea, ia fai so to lua. O fai atu lea fitu. Walelei, o te iloa, o fa awala ia te oele fina ngalo le atua ia te au. Tasi iwa I vono na fai ai lo to lua. Tasi iwa fitu na whanau waila ulu matua ai wa to tolu le nao lana whanau. So se taimi e malanga atuai New Zealand Afemata mafetu ma ba ai ila whanau e fia lo na loto ua tau le mea na manao ai. Ua sanga wha mausali na I pea la mātou mafutanga, e le ngata ia maua a o mātai to lua, wha pea ma whanau e o mai le taimili nei. O sili ato no to tele la whanau, na I lo lana whanau. O maolanga, whaleanganga, I mea taua o ngā sasā, au talavou,
au fai pese. Na fofoa mai fai au nei metotisi. Reverend Seloti, Reverend Eli, Reverend Saulotonga, Reverend Fangai Mala. O se tangata alo whawhamaoni e pēna tā ua. Loto maualalo, anga malu, whaaloalo, a mio solia, tau saafia, tau anga whau. Le ti ofa i mai Solomona, o le tinale lei e tau ngatā. E sili lona tau i maa tā ua ma pēnina. Fetutasi e le ngalo le tā mafutanga. O te talitonu, o le asaso o le whau, ma le whau i a tā whanau. Thank you for your unlimited love. Thank you for your unselfish love. Thank you for your unconditional love. Thank you for your unexplainable love. Thank you for your uncompromising love. Thank you for your true love. Fetutasi, sauia ina alu i le tawha. O mamana, o mātou foi, mātou te watu se taimi i ina. O au, o le whaiwhi au, malo lo manu malo. Manuia lau malanga, whaftai mo lo wavanua. Lo uanga ngai, e whamanu atu I le rii. Mea mafo e tonu I a teia, wha amanuro na sua whapai. He mo mono whatalo whātu lau sunga tai tai. Whapea lo au waa. Whatalo whātu lau sunga. Reverend, Afemata Tavita. O te whatalo whātu hoi. I paia, wō mai e māsani. Ka sia, tanga wenga I sātawa nei. O whapea o na whatasi mai. I le aso fia o sio mātou tina. Ia, te ua tu fasili po wau, po ailo ne tangata. O au elo na tolu I le whanau e tō fitu. Mai o au pui, lea na iaile tina nei. I le umai o lo na sefua. A se whaisina umoli mau. I le maa mafutanga ma tina. E tolu vaenga o lo umoli mau. O inei Samoa, o New Zealand. Ia ma Australia I le mea o lo whapea o na ua umawa inei. O le tina. O le o te whalongolongo atu, o le whai mai o tina e alofa. E le sahua. Anu matu tina. E se le whaasau noa. E o te ngia. Whaatonu I matou. E pei ala o au e aita le lo matua le toia ina. E pei o au ai sasa. Ai le whaia so ai no. Na whaila na tala. Ala e alu la e te whaito lua o I tausia I maua. E le se sia o wha moe moe ai na oe. O whai ei. Le ai. O lau tau ma whai. E whai le mea e te mana o ai. Ina o alu atu I New Zealand. Sa tau whai lava se awala. E batua I batua. I le tau sanga I lua afe. Lua afe lusi fulu. Lua afe maltasi.
O tausanga le sa fai ele fai ngā me. Aina fai le toi ina ele lo matua le toi ina. Wa le fai ngola mea e whapea. Alu o e su e lau taulanga le me. Alu o e su e lau taulanga le me. Ai fai i le alofa, fai ma le alofa i le tua. Ia mure la taulanga. Au tausanga la lia. Sau fai ana lo matua e fai taulanga me. Ai alu aku ko inga. A waku le me, ngā le lima se lau. O i nā lea na mafua ai, no na ngase leo le stroke. Pe o le ala lea nā lai o na ua sa mua nei mo New Zealand. Ina tau nua atu New Zealand, ia o a fwoi sa wha mautu i ai, to ina malo matua. Ai o sui la le mafutanga, ua le to e fasia au. Ai o se tina e se le whautua le lei. E le o se tina e tele ni ana mea. Ai o ina o wilo ai le whatu ainga. Le amataina o le ainga. E mateo, e whale o loa. E fua mai a sipungi i puki. Ma plate o nanga kala. Kaua o mea kau ki a makai. Ai a mawang au kupe whakau me kari ei mkangaka. Pa pengar pa ingo mea. Ke ua mea le leia wang malo. E wifo mea ngā e whao ngā o kou. E le oi loa mai e kangaka lo makiwa. E ngā wā oe tui Australia. Koko kongia wale pasi se o whaku. Sa ua wha mole sa i kar ko inga. Ele al waku, wa fo el ko inga ele musu ele fie la ko yoska ele fa me ele fie al waku la ngol. O le koafa. E si le ngi sita. Ale mel nga, o ke fa mo e so se mea. Ai e se mea o ke manga ubia. O ke fesili ai. Ai sa o fa te se mea fo ele le wasa o fa ile tu si le mafutanga tina. O te fesili ai o la o ko mo fai. Fa mai va ai ele au nga. Au ngod wenga. E au nga. Asili atu au ngod wenga ngai lo au upu fa ia. Ele mo fa o ka la i mo ka ngaka. Fa mai e mo ngole lo to lo fa. Asili le na. Fa ma be va ve sa mo le mau. I lo mo. Ai no fo ya tu mama langa la matanga o tau sanga ngai. Yo mata o to la. Ai te wo fai mai la fotua. O le kau songa wa o i sa vai. O fai atu lo. Ai sa me wo fai mai ai la fotua. La me wo ka wo fo la fukua. Ai fai mai. Le fa fa ma e se le su le foi mai ile oreba salilo ima fafanga etele tu ale ainga Fetutasi wesola ile ola fa ababau ua ole loa ua ole mautinoa le tua sisila mai o fofonga e sulu fa ia i o ia tina e la ula tifa na ole atua na te sila fia ina ua pa ula e te mata ata e te mi unga. E moni le moli mau al whanau.
a wasa o tau sia. Sa whainga luenga le uso, a o sa ba ai e whanau. O mea uma tapena uma le uso. O le alofa i Afemata. Aso sa uma. E o mai ai e tautua le lotu. A o mātou, a maua whalawa ma le elingi mo lava lea, vi ia le li. Whaafetai mea le lei wa e whaia mo le ainga. O se whaa o a onga le lei. Mo le whanau ma uso mtuanga. Ma le ainga atua. Uso, ia manuia la malanga. Ta whenua. Ia, paptei tele ai pa ia Sauniga. Paptei lama. Fatalo fatu bene tu la le aso su mai fa fianga fa bele pa ia le kalesia fa bele ia matu hainga na lua eli mai Yosef test oh sorry just get Christian yeah sorry Eri mes fatana ya tau. It's out to Mulmara Sunday. And I wanted to come and tell her to her like how amazing of a mother Fetutasi was. Helenga Samoa. Au filha uma foi o matoainga. Au tilot le matoainga. Mata o fafine. How tilo fetu. Ya mata o la fala tene. Toa ilo na malama. Ele fa pitolo na alfa. Ila na fala. He ola vai mata. Na mato yo mai malona lo fai mata. How fetu. Toto a mama hafuta ina wa mamu mai nei. Wai I mean sorry, New Zealand mashu tolua. To a maho se mato matanga. Haile whaiaro tolua no whiwhi whai so tolua. O ngau ke whahalongo whai my mother-in-laws are very, very scary. Kau haru alo walo whai so tolua. Isa lele o le kamalua. Wakalea wakalu le fefea ia po le ale me la fetu ai wakala ku e maria ia lokalokoa akala ku lele tila is such a loving mother, such a beautiful loving mother. I know telo temi fa pesia na fa na e fa pitola na lo fai mato. But let me tell you what, no. She only extended her love for us. Now le tangola voia o fire to mamato. Peola no fana ilo no malava. Fetutasi is such a special mother for me. O Taylor foi. I know all my sisters agree with me on this. Tell take me for to, she makes us look at life bigger. Tell me my sefet to pay. There's one my own mate I fell enga. Ko mumu mai al ka paka pai maure tupe. No lo foi o kala mea ai mai maure tupe. E ora ke mea ai umata sa milanga mea ai fe mai maure tupe. O foi a ka ai fia yo ka wa kalos te ka ai ke mai mau ka kupe. Faku mom, I'd rather spend that money on you than anything else in the world. Take me my mate toe. We
laugh all the time. We make crazy laugh. Me afa makoe. Well, e pe mangi fo pu mala lo miti. Nga besela yo mara mangi fo ai fa ali mangi fo pu ai pu e maka. Akaya. Wai muso fa ali ni fo pu e maka. She's such a beautiful soul. For Taile too. Ila wa maliu se to alua ia o sawi wa ore le to alua fatu ia wa maliu this month for ia toile lima tau sanga talula maliu se to alua but ila wa maliu fatu ola tutina fai mai we aka wa lu se kama fai aku ia la le aka wa mau la round two fai mai ke va ai kuilo Baba ai sangue coi foi socorro. Foi sangue coi foi socorro. O vai atu tina fai matus pa ia. Ta tala ile oti. Fai mai de au sangue coi foi socorro. You know, she's such a beautiful mother for me. In times I said to myself, I'm going to really break this woman's heart if I do be married. So I look at her and I said, I'm going to break this woman's heart if there ever another man that comes in my life. Ke lo fa finge nga o ke ko wa ma wa kwa bore ko fio ma ya ngo ka malulu ya pa wa nge fa finge fa bal bal ya nge ya sa wa ya ki nga nga le manga o le ai nga ra sa wa ya ele tinale fa ngata e moli ma tanga e moli le alo fa mam ya malu ya la malang Ala misia o tanto mamsaga. Uina misia shotolu ai peya. Ole te soi for mai. Ma fala e foi lo tu. I love you always, Mom. Say for la pele. I'm sorry. For Tyler. Ia e momo lava ona whatala whātu le tātou taitai e mesu na o waa. Ka pēle potukutonga ia whiai mai ngā lua. Ia nei siliniele nei tangata o loo ingoa o waitoi lau. Wa loa longalongo atala tu manua tu malu misi. O a ua lea whine runa lua tu mawhono Joe. O aulai ona sonu le whanau ngā June ma Joe. Ai, sei whai atu linga moli mau. I le mato mawhtanga, ma le tina. Most of my memories with Grandma Fetu were through a screen. I lo ua tuputua e sa le te le se te mi sa mafutai ma le tina. She would come and visit us in Tutuila, because we stayed at Mom's side. And every time that she would come over, it would feel like she was making up for all the time that she had missed with us together. Those memories became the most treasured memories of our lives. We would take Grandma on evening drives to get ice cream. All you would hear was her singing throughout the whole ride. If you hear her voice would fill every car ride with joy, and her presence even made the simplest moment feel special. Even though we spent so much of our lives apart, we never questioned Grandma's love. She made sure that we felt it through, no matter the distance. Whether through a phone call, a video chat, or a message, Grandma always found a way to present in our lives. That's one of the things that she shared with my other grandma too.
They both have a special way of making you feel loved, seen, cared for, even when they weren't physically there. When we were staying at Grandma's side, Dad would always tell stories about Mom and about Grandma and Grandpa. Lots of wala tuktukwa ya na olfe atai la vali me fai. Ayo no alfalong tao le tamalo ya. Sio tama sia mo ko lak slo mo ko sa mo. When I enlisted, ao tautoi le tu ile amia America. Saya ya tia ule fefe. Because I knew both of my grandparents, they wouldn't want any of their kids to do such thing. That would be a big step for them, and it was a no-go. Saya ilava ya talos tua statoni lo wangana ana lei. Both of my grandparents, they were prayer warriors. Ana lei mana ona tapsanga. Ele manuia matung nei fana uma. Yo, Mama, it is truly an honor to be the first grandchild to enlisted in the military. I really hope you're proud of me. Now, veia fam suyo, ne usum na tuangani pinana le awai mai. Mania tulo malanga mau. I know where I'll fear. Oh, I love my tongue, I'm a ship to my. What if I don't tie you? If you could came back, I couldn't push out more. I have time, Mamma Molo, no lofa. Yamalissimi on Alofa, no art, yo, or a pele, or I know my lure, a pele for your mature. Sat family Mauile, anti Victoria. That was until I was born. I became the favorite. So, thank you. Talo fale sunga taitas. Ngati fo le malu ngale ngani taya. Ia fatalo fo le malu. Pa pe ona fia mai potpoto le taya. Ia wa sa fa pe te le sa fa sa mo le malu lava le mato tu ngani matua. Ia de wa ia to le yo le tala mo le malu. Ia le fula o sa wai. Ona o le wi ile ai. Le usola te fitu. Le masanu no tu ai fai mo le ma. Ai de la lo uso te le tu la ife sa fa tai po sa mo ma ya te ia. Ia pe on mela o tu la ia. Wa o te tupu ai. Ia ese fole mena tupu ai fitu ese a. Fa to ma sania mo lo fitu. Ne wo no fa o ngai mo tua. Sa o masani ila ilo usone. Sa ia faa o ngai atea. Tongi o pili. E su ia ia o faa onga. A o wa o ngai. Leo moem. E mai lo pase se taia o uma te aruai. Fai la ulanchi. Pe ila vola na ia faa nao. O te whaftai ele uso o na o lea sa whapeo na ia whai a moa. O se uso ele whasi a tea. A o le ote ia a tea. O le ote le lei o te whaatoni. Aso o matu malea atu o malea onga pe 5 minute tuai mai ai ote. Se ote le lei. Ele fasi a o te ia e se ma ingi ro kingo a o ke whakinga ea tupu ai uma ova ai woma tua o se tina loto maulano se uso loto maulano o le to e whaalongo i le ote ai ono le taimi o la te rai titi
Au matua I na le ata lava. Na le ata lava lana me o te whai, te wa ai pe amato mafuta. O te matua I o misia lava. E whai mauri fo ua siasi ai, o te nofo lunga I sini. Ai nofo iei lalo I me pone. Whai mauri fo ua siasi ai. O na o te wa ai lava I o se tina te misia. Ia, tai tonu foi reuso, ia, manuia lau malanga. Wa e tu ua mātou, wa ola I titi. Ai, tarosia e whaapeo uso I e toi mai, ia tea. La ui te whautua ma whaine me sa whaialo uso mtua ia tea. Ai, te alofa ia te uso, tahi mo lau tau singa, tau mo taimi sa wha o ngai au, mo mawai le poto. Ia whamanu ia le tua lau whainga malanga, so a whai Yesu, taina. Fetutasi Tavui Afemata Falefa Misi. O te whamarurua tu I le whanau maripa I o ainga. Ma te tauro mai le luafe, luatoro ia au uso o le aso safuru, o le aso tofu. O mea foi nei ia e fua foi wha maunga lau whai ngā ruenga. No arongo mai a te au le por kalame o le to Sauniga male moli mainga o le tino maliu o tina ia fitu. Ia a tau sa ili ia wha maunga tono apio ngā ruenga. Paule mea o fia ai. O loo mau I apio whaamaunga le au uso whewhanu. Le tala ma whaamatalanga e winga ia Fetutasi. O apio le ngā ruenga I leisi vaenga o le tuo ngā ruenga o whainga whaamaunga. Ia o loo lai titi lava se whaamaunga ma taimi o mau e sua whao Fetutasi. A o le whaamaunga lea o te tōrau lau I nātu, e le nia upu na tuu iai, o upu lava I te tonu o whaametalanga le whaingaruenga, o le taimi lea o le sunga I asu ma le wharitua I aruarima, o le afe ima se lau I walima, ia ngai mai le Wau te loa sungai asu na atoro na fitu tau sanga I ne. Whamau maunga la e whapea. O Fetutasi sa vea foi mataitai o le rafu mamoe le kalesia toro le ta ngā ruenga. O Fetutasi
O le ua I komiti tu mau lea uso arsinoti. O le ua I komiti tu mau le arsinoti I le kalesia. Na avea ma komiti tu mau I le afe iwa se lau iwa mau. Se ia o le ua afe ma le ua lona winga e whātau sang. O mia e fetutasi le tofi o komiti tu mau. O le tasi le o komita ua hoilea maurunga le kalesia la tau te whaiatonu o le ausu whaalwhanu. Ai whai mai whamtalanga o lo whaamau. Na umaloalo na komitu mau le rua whema le rua. O le tausanga hoilea na malanga e Fetutasi New Zealand. I le rua whema le rua. Ai malanga Fetutasi, wa uma o na whaila na la fonga whaawai o le uso whaarwhanu, le rua whema le rua, ia te sema na malanga e New Zealand. O lo whamawina o Fetutasi o se tina sa whamoe ia i le ngā ruenga whaale a uso whaarwhanu tono le mta ngā ruenga sa tawa nei. O se tina ngā rue mālosi, o se tina sa tua ia i le au whai ngā ruenga au tō wa mai sa tawa nei. O ia foi o le urua komiti tu mau, e le ngata sa mea ma komiti tu mau. A o ia o le urua komiti tu mau a le auso sinoti. Ia na mai aloa ia Fetutasi. O na pale mai leo le tina ia me nime le soifua le me nime. Le rua whema le whae o le rua whema le fitu. Ia sa ia I foi le tina ia lai malo tae leka. Sa toi pale foi me nime komitu mau le rua futo. So mai male o le o whai atua whamatalanga ia. O na o Fetutasi sa amataina. Le o mai taimine le ia le whalitua ia Fauina Afemata. Lo whaima komitu mau le tofi lava lea sa tau abe mai nā vai tau. O whamatalanga sa au sa iria ni tanga ruenga. O roho I roa ai le vāsanga le leio mori mau ale mtanga ruenga. Ma mori mau ale whanau ma le ai. Pei foi una whaamauina le au whi ngā ruenga. O se tangata, o se tina sa tua iai le ngā ruenga le tua. Ma le au whi ngā ruenga I tonu o le mta ngā ruenga I sa tawa ne. O lo whaamauina ma ua foi whaamatalanga. O lo la maota I moto tua sa whai mā pitanga o le ta ngā ruenga I taimi o konferenisia le kalesia. Ngā aso, ai le iaiso lātou apitanga I whale ula. O Afemata la ma Fetutasi. Sa no foi ta ngā ruenga tau sa vali. Fontanga. Wa manino lawa I whamaumonga. O se tina sa matua I longa lawalo le sao ta ngā ruenga mai maungi. Mau e foi ia le tina mai maupea nei nei Fetutasi se toi tai mai tangata lona ainga I loto. Ai o se tina ua I longa o na tali. Whai mai le whamatalanga a whanau le winga o Fetutasi. Le ingoa o le aniva. O le aniva susuru. O le aniva susuru sa wawali ai le ainga I le malama lama. Ma manu ai. Nei, ua ofi popo le alo le aniva. Ua tu whasipa le aniva. Ai longa o na ala I vani monimo.
longa ala i vāna manimo. Mōli mau, ma wha maunga leo whi ngā luenga. Ia vi ia lea tua e swafa o le tina. O lona sao, o lana ngarue, o lana tautua i lea tua. E le aise me pongi sa i lea tua. A o whalana fufola e tua a. Wa tu malo matua. Sa wa bali e whanau. Nei mātai au. Ia whamanuina le tua. Tā ua e au o porpese. Ma le kalesia e whase lau ma le iwa. Lo whapea upu. Ua peise waa se whai oloa le tina. Ua te wai le tamao a iwa. Tina. Ua whamaro whaiwa. Ua manuia i nei a iwa. Ia awana i vi ia tātou. Mea uma ua whaia e mātua. Ia whai ma vi inga o le tua. Whawhitai Fetutasi. Lawa ina e le toi whalongo mai i lo leo. Ia e whawhitai e langi au ngā luenga. Whawhitai tele i lo sao, tau sanga uaru. La e puno wai mutau tua le ngā luenga le tua. Sia i le tua. Maua sau no whaanga mau i langi. Tai lea na le leile ngā luenga le tua ma le uwhai ngā luenga. Ia muri atua o ngā luenga le leile. Ia te oi. Whawhitai. O le a whai pese. A maea pese fitus futoru. Ona. Tula ia tu leo le sungai. A whengai ngai a Afemata. Ia Afemata. Ia mo se upu wha mo tātou i yaso. Fitus futoru o whalongo ai le leo o wala au. O mai o tau te mau ai le ola e wha
au ri faies tala pesi tala lama no lia nga fa te le suna tausi tanga dun a tai Sauniga le amana e to finga ro fa tawa to la e o to ro manias ya e manat fu yo sia no tawo e mo le fu mo nga ro fa watina e tu so mahtama ni ngalo ya kia fa tai no foi pisi ma ni to si fumo ni tai fa tu fi ma ni fu ta poinga ya nga pelo to sau tau ele ngati ta poinga ya mo to so fu mala ni ni asu ni asu ya nga fu pisi e te ai polo tomatari tu tu mai o le launga i le suafa mamaru le atua le tamā, le alo ma le ngā pa ia. Amen. Maua se matua e whaima, ta iala o mawhau whaunga i le neita e au mai le tusi sa whaita wina. O le ala fo i lea na umi e le whaita wina o le tusi pa ia, maana malama tangata uma i le tala, e pupu i fo i le launga. Fa nga ina le fai upo e fa skun ma le lua o le vangli a luka e lua skun ma le toru fa fafonga o te toi faita wina. O na fai mai lea o ia Yesu ia e mana tua mai a pe a e fio mai i lo mana. Fai mana tu au tu o ma fau faunga mana tua remember me. Se tasi lava le nei o i tūtāua i teimi o le soifuanga o le tangata. Ai mase o ngā solonga o le ola o lo e soifuanga o wola. O teimi e lata ai ona i loa, ua lata mai i oti. A o e fo i o lo o tutoe e fia whalongo, ma se i o lātou mautinoa po le ase tala, a se māwaina. O le atu ina mai le whaimata iala. O e o lo tutoipia. O se upu e pa mai, a o se upu foi, e whaima mai malu i loto manganga. Whai foi mata iala o le whai ngā maranga. A o isi e o mea e manatu ai i la tau ua malanga atu. O nisi foi ua whao ngā ina, e pei o le neiva i tau, e whai o mawha manatu. Ai o ni mea whai e whausia, e manatua e pēr ngā ruenga le rei na whai e nisi. O whai ngai e manatua ai, o la tau sao tā ua, a o soifu ai ma pūna wai, i le lalolangi o lo tātou ia. Le tala ua au mai e whai e ngari o luka, ina ua taunuu Yesu ma e pāngata i le mea ua ingoa o le upo. Whaasata roina ai whaatasi i la ua o le tasi ilo nei tūtau matau, le isi ilo nei tūtau o ngawani. Te le awha matalanga le au tusi ma le au tō whaito whao le tusi pa ia le mafu anga. A o nisi ua mau e whapea. Pāngata e tō lua ua. Fe tau i tonu le lei ai le sala. O wā nisi na whātau nuina sori tū la whono mamafa i le society. O le ngoi ma le whao mea o le telepifale o lava i le whasio tangata. A o i la tau fo i le whātupua le vesi e te e atu i pūrenga le mālo roma. I le vai roma o le a i tui ana pureanga. O le ala lea o tuuina i ai le whaasalanga. E tau i tu a pāo le nuku se mata i ai le motu o tangata. E le tau mateina la le whaai unga o whaia ia i la ua. E tu sai ma le mori mau le whaia ngalia e whoringa mai. O pāngu tā fo ia e toa rua. O lo o mai e se atawa aia o oi ma i tātou umai le lalolangu. Whai mai o le isi pāngu tā.
o ia whai i a Iesu. Pele o ea o le alo le atua soifua, a whai o lea whaola i a te oi mai māua ni. A o leisi ua whapea mai. E le tonu ki sala i a te ia a o whitau i a i tā ua ni. O fōringa vai e fō ia o se tātou vai vai le tele o taimi. E poto e angasala, ai musu e whaasala. E au ngata e sala mō le loto, mata o tino se se ma se whale e tonu. E poto e sisio, ai o whaifo i mata wala e tau emu wai i le ali i taimi o pōpuanga. E le wha maulalo le loto, ai whaali fia poto. Ua lo fia whātasi ai le tangata, ai maise, o lo na sui tūtō tasi lea na mamoria le whi au luma o le atu. A o se whātaita inga le leina whaia e le isi, o se ata whaia fo i lea le tangata, o se asea o na tupu i le nei vai tau. O se loto e le to e maua i tātou tangata i nei vai tau. O le tangata ua langona le loto salamō, ua moni le wha maa lalo mai si sena i a whaia i leo langa. Lea ua i a tautino ai luma o le atua. Wha ai loa fōi le ai se sala le tangata ua lātou tau whatas. Ua whaatonu ma wha saolo na uso a au. O le keriso lea, o ia, o le alo o le atua soifua. A ona toi upu ia, na ngani ai i le li. Lea ua whai ma wha ma mafa, ma autu i ai ma whauwhaunga o li nei asu. Lea li e, a e a fio i lo malu, mana tua mai. A o le whea lea le tala le leimo oe ma, a e maise o lea o fia i le nei asu. Mana tua le atua, mana tua le tina, mana tua le anga le lei, mana tua fo, ngā luenga le lei sa whai. Nei loa lava i whonga o le li, o lana tani, e lei whapea se i o atu tala atu, po o le aso ata e au, a o le asola, tā te whaatasi ei ma oi le protection. O le manatua lea le atua. Manatua le atua na amata mai lava i lana ngā luenga fōa i le amatanga. A lea fōi na polonga Israeli na ia whasao toina ma ave ina i le nuu fola ina. A le manatua fōi i le atua lea lavana tau mai i sao tonga na whaia e kemisi. Le mamalu o wau fia i nei tae au, le pa ia o a inga lua, tātou manatua le tina. O le ase ngā luenga, o le ase tautua, o le a fo i se mea na ia whaia, a wale tau a tina eino a inga, le nuu whapela na i kāle sia, o ana ngā luenga le leia, e ao na tātou manatua ai. Wha malosi mo i tātou, pa ia o a inga lua, wha pere whanau. Le ala taua ma a inga sā mua le oi. Tavui mga su, alo dilo mai au. Wha o tea ma sā walu mua, fio mai le tapa au o tonu mai pe. Mana tuane Fetutasi. E ona sā unua nisi o le fetu o le aniwa. O le aso na sao e maise, o ni ana ngā luenga le lei au ni whātinonga na ia whai. Mana tua i pia o ia. Lau sunga le. Whale uru sale au mua ma whanga ori. Tavui, tuia vii ma le usuari. Vā lai ma le ta auso ma le nofo maupu. Ia mana tua ane silo matua o Fetutasi. A wafo ini mea na o ngā iai o wale tautua ino le aina.
O na sao tā ua lea. A wā whanau mai e muri mai. A o le tani mau wai whanua nei pa ia le whāle tolu. Lau tō whawhare a whangongo. Le matua o tōnu mawhono ma le whalwhalo tō ainga. Tawa ma Afemata. Se yuli ma le sao pa le salue. Mana tuane Fetutasi. O na moonga. Ia foi mai lau whanua ma ele sa whawhailele ma whawhoa ai le soifua ma le olo. Se vaenga lea o lo tātou manatua o ia. Ta lia se whanua. Ta oto ma Afemata i lau whanua o le nune. Manatua le au auna i ona sao tāua. E pei fo i ona iai a o soifua ai. O nei sa afia finga moritina. Ta lo fai le masina sa o wewa ai o le to ewa aia. Ai lava ua ngase a aore o ia na ia fai. Ai manatu i le nei tae au. A to nei le 5 tausanga. O ngā lua i le ngā ruenga whātasi ei maletina. E lava ona sa mua le tō te. E mana tua i ona whōringa tausa awhia. O le tina e le lei ai au le lei. A o le tinafu. E tau tutu lava i le au whai ngā ruenga. Ai maise o le ngā ruenga pa ia le atu. Mō le whānau. O e o tutupu mai i le nei tina. Mana tua. Ana ngā ruenga lei le whai. O na sao tāua i tono le ainga. Ai maise o le whiau mana ngā runga. Ia sori muri a au e mana tua ai lona soifua tautua. La alfa i salamo ua lata mai le li i e loto mamomo ua ia whaola fo i e loto nuti moi. Tangi msusu ai le loto le tapu tea le tau o fiafi ua ngoto. Fea ea Fetutasi Misi sa tui matangi olo. Ta alofa i le tua mafa fili malae ua le to e olo. Tangi ai le fatu ma le ele. O le ale ngalo oe tina o e lava o le pe nina tau tene. Mapua tu ia lo ua nganga i lo ori o le sanga tu mau i le atua e whaavavau. Aua e le aise o tātou e ola mo ia lau. E le oti fo i se tasi mo ia lau. Aua a whai tātou te ola mo le li. O le nei pe ola pe oti tātou. O tangata lava o le li. Manatua Fetutasi. E whai ngōwhio na manatua i atea. Aua o le aso soifua lo matua. Ia o se aso hoi lea na o sauwai le lalalang. Te le alau tau sanga a wha manatu le aso soifua lo matua. Ai manu ia tu me whaisi au. A le ala betina wharwha. Ia malawa whionga tunu mawhono. Mantua le aso whanau lo matua. Mantua tuai maa. Manatua ngā ruenga le lei sa iairu tātou tina. Whai lea mafua tau runga tau awi. O le manatua le atua e nei lava. A whetala iairu le so. Tā te whātasi ei ma oi le protection. Lana ngā ruenga whaola lea. Na tau lava i le oti ma le tuunga mau. Soifu manu malu. Wha mawhana ina ai tātou. O e ua loto mawhiti. Nuia lau maranga tina. O a oele. Sesi o mātou tae. Ono i Yesu. Amen. Se lau fitu surfar mi inga o le tua e tātou te whai uai a mai ale mi inga o nā a mai ale o
toi Sauniga o le tātou tina i lona pitanga ele i lona maota. Se lau fitu sfufā i inga le tua ua nofo nei ma ti ngā lava i lalo nei ua mo'o nei le lotu i le nā nuu le lei. Se lau fitu sfufā pesa. Koe koe orfa.
Oh, what? Over 50. Total. Ah. Okay, go for it. Selamat lah.
whanua o ke te semane. Le whanua na futoto ai le whaola. Se mea a whaingata o lewa ai atu I tinga. O le sa tau ho o lo o tu mai I lunga. E mana tua le whanua o ke te semane. Le whanua na futoto ai le whaona. Se mea a whaingata o lewa ai atu I tinga. O le sa tau mo o lo o tu mai I lunga. O lo na ola na tu ina tu mai le alofa. Oe moa usoe ia taola. E mama ea ia te oe o na tinga. Tula ia masau talia nei le whaola. Se a sau mea a whai I le alofa ua whaali mai. Oko kota na whaatino ai lona lofa. O pua ngā matau tinga sa ia tau avea. Male alanga ua taunu ua mae a. Olo na ola na tui na tu mai le alofa. O oe moa usoe ia tau. Masau talia nei le whaola. O lona ola na tui na tu mai le alofa. O oe moa usoe ia tau. Masau talia nei le whaola. Tula ia masau talia nei le whaola. Tula ia masau talia nei le whaola. O lo tātou fsoaswani o le suafa o le ari lea. O le na whaia le langi a toa ma le lalolangi. E whapei o na muti vale o lo na alofa I lana whanau. E whapea lava o na alofa muti vale o Yehova I e mātitau I a teia. Whai atu ia I e waloto vai I o tau wha malolosi. Aua tau te whewhewe. Whauta o lo tau atua o le a o mai ma le taui masui.
O le tau I lava mai le atua e fio mai lava o ia ma whaola ia te outou. A o le alofa o Jehova mai le vavau lava lea, e o I le whaavavau I e mātatau ia te ia. O lana ami o tonu fo I e o I le whanau a lātou whanau. Ua walauina nei le nganga o lo tātou tina nei e le atua. O le mele e tātou tuina atua I nei lona tino I lona nofoanga mau. Ai e tātou tuina atu lona nganga I le atua. Ia manatua le whetalainga Iesu I lunga o le sātauro. Lo utamae, o te tuina atu nei lo ua nganga I o ao. Ua whinangalo le atua e ona le mana umalava e walauina le nganga o lo tātou tina. O le mea lea, ua tātou tuina atuai lona tino I le tuunga mau. O le ele ele ua tuu I le ele ele. O le lefu lefu ua tuu I le lefu lefu. O le efu efu ua tuu I le efu efu. A o loo mausali lava, lo tātou wha moe moe toi whatuina I le aso e whaavavau I lātou uma o e ua oti a keriso. O le na te li ua o tātou tino ua le anga I na ia whaia whātatau I lona tino matango fie. E tusa ma le mana na te mawhai ai o na whaato I laloina mea uma ia te ia. Na au whaalongo I le leo mai le langi wa whapea mai ia te au, ia e tusi. Amu ia e uoti o e uoti o I le alii. E a mata I nei o na pō, o lea lava wa whetalai mai ai le anganga. Ina ua lātou mālolo ia lātou ngā luenga ti ngā. Whai upu mua mua ma le whai upesu. Muri muri o le pese whātou whā. O oe olo umala, mala, ma Yesue, Yesue. O oe le la olo, mala, tua lo fae le tamao lo mātou wali o Yesu Keriso. O ia o le toe tū ma le ola. O le whātua tua ia te ia e uina oti. Ua maua le ola whaavavau. O le ola foi ma whātua tua ia te ia. E le oti lava o ia e whaavavau. Ua mātou tatalo ma le loto whaamaulalo ia te oelo mātou tamae. Ia e whātuina mai mātou mai le oti o le angasala. I le ola o le ami o tonu. Ina ia mātou mālo lo ia te ia pe a mawaele o langa nei. Ma ia tau le leia I mātou I o luma pe a toi tutu mai tangata uma I le aso ngata anga. Ma ia mātou maua le manuia ua fola ina mai e lo alo pele e tōtasi. O e alo lofa mamata tau ia te oe. Ua whapea mai.
o mai o tou le whanau manuia lo tamā, ia whai mo o tou le mālo ua saunia talu le amatanga. Le tamalo whai, ua mātou wole ia te oi nei mea umalawa e ala ia Yesu Keriso lo mātou walii ma le whaola. O le nei, o le file mu o le tua o le na te toe whatuina mai le oti lo tātou walii o Yesu. O le leo leo mā moe siri le toto le whea ngainga e whaavavau. E whaa upenga ina ai o tou ina ia o tou whaia mele lei uma e tusa malona fina ngalo. O loo ngā lua i tutonu ia te o tou ngā luenga e matango fie lana silafanga. O na o Yesu, ia te ia pea le vi inga e whaavavau lava. Amene, ia te o tou le manuia o le atua le tamā, ma le alofa tu noa lo tātou wali o Yesu Keriso, ma le mafutanga whaatasi ma le anganga pa ia, nei se ia o i le whaavavau lava. Amene. Ia manuia lau malanga fetutasi, maua sau no whanga. Tai. O mapu ko i le toa le kaukai o le kakai whani. O aase ngā luenga whikasa pe rai marausunga le kaukai o Sauniga. E ale au whai ngā luenga paia o le kua. O lea poi ua mapu aku le kirai o sanga kumau. E ranga i mori aku le ganga o le whakakai. Pai o ainga ia. Teo ngai sa. A lea tuaku i mauka lea o uma kāwaruanga. O aase ka mafutanga uma ka perainga. Kaini. Ia whapenga ko i pare aku a wāka ko ma. Wāni ea sa mai whamamoi. Kaya ngā whakakai. Ia la pai pese, ia maku aku i le pare kakaporegi ngā. Ia ea ko makai po se ko kamakanga mai wharoat.
Pea eva aia olo matai Ua e ulu fale atu Le oli oli e whaava vau Sa fola fola mai le Yesu mo i tatu O le langi e whaava vau A o oti o te mana O ia o toi o la mai Ile langi, ile ola, e whavavau, e matango fia tele. Se o pese ai, ile maota, o lomatai, ma o oli oli ai.
ai le ngā kai whale. A sasi kanga re kaukai e asar whaipa. Papu ai o ngō le koro vai a leo penga. Leanga e leo nge lave lave re kai. Kala. Kore kai au ma le asar ngei. Le ai a lea au fua re kau sala inga uauru fia ro ngā tua nganganga. Mafua sia. Langa ua pōri uli rugu ua pōri kipu. Wala ngia mao kai fia e a fia ai le pa ia mawarunga ia sa tunu mafonu. Wa ua kuwa le malo e le fionga ia le pangakele. Le sa kausiali le fionga ia Afemata. Au leo pumongi e leo sa fika ngaro le pa ia leo fai ngaru e ngasina le atua. Leo sa mangaku Afemata ma Afemata. Leo sa finga ngaro le sung le kofi o le kako i kumaro. Leo sa mangaku a kuya vi marka uso. Le au a fai le finga ngaro ku kua kasi o le kua. Wa o finga ngaro le kua o le kao e vero le mangingoa. O le maa e kongi whako o le kae le angaia. Lau sunga e tai o le Sauniga. Pafkai kele mo le ngaruenga whikai re nge yasu. O le vanga pa ia o le surumai o le pelu o le whaorokanga. O mawhanga ia Afemata ma Afemata mo la ainga. O mangaku lea. Lau sunga le tai o le Sauniga le pa ia lau whai ngaruenga sina le atua. Le whioku Afemata ma Afemata ma Afemata. Kofi o rei kumaro, le fionga yaku ya vi aromai. Kau mawhai yaku se me alofa aroma kou ki ngā. Leo ua parau iai le tua. Lau sunga le kai o le Sauniga. Pafkai kele. Mo nge yaso, o le kofare, o le whakamari i rea, lau sunga le kausim ka ngaruenga. O le mailolo marong sei. Ko waku le mamsa. Sua katsua. O pusa pisupo. Au fika i de konga lea. Ole ko wharea lau sunga i te tai o Sauniga. Aku pun ada lau sunga tai o Sauniga. Ko whale anga maau ia iso mā kou paolu, kau gelang. Leo le amau kuak. Ole me alofa se lengi lea mo lau sunga i lima se lau kara. Ma au yesu pa ko Paulo. Ma barunga e manu ai ke ku ka ko wainga. Ole. Alofa se lengi lea le si Paulo. Ya wale fio ku ya vi ma sori. Ko se lau kara. Ya ole me alofa le aro ma ko kinga wala au ia ile tua fa pe Afemata ma Afemata marnge ya inga. Tu afe kara. Ya ole fa oso ro suar te tai o Sauniga. Espuru pusapa. Lima pisupo. Lima patuna.
Ari kamu. Ia pakasimat kain goreng pangan ben. Ya. Ya. Lau sunga poloma marfartua. Sila Afemata ilo maau maro wanga lelei. Le vale arofa, wale au ole atua ilo mako kinga fa kele. Ya ole fa alo le Afemata mo la ainga. Ya wal masi fa alo mai ala sunga fa fianga inga marfartua. Ewa yaile fa kamari. Kai lolo ngau waku. Alo sei. Waku la momsa. Sua karsua ora pusa pisupo. Kai de magiki o kamari. Ya ora ko fare la sunga le kausim kangan wenga marfatua. Ya marka kai la e luas furu pusa apa? Furu pisupo. Lima patuna. Kalau pasal saya lima selau kala. Onge. Lau sunga onge. Langa oyor ko inga. Kongo la fio nge ya la fio mar ngarwe ngale tu armai. Or fa kamari ile lau sunga. Bailolom. Kalau ngesei. Mau musanga u for work. Suar pusa pisupo. Au kai de konga le. Ole ko fale la sunga ka usim ka ngarwenga. Kai la sunga lima pusapa. Koru pisupo. Dua putuna. Mau kuak. Ya, male pasese le la sunga fa fianga. Lima serau kala. Le foi sa faro lo mai so ma ko Paulo e ala de konga lea ma kuaku la usuga ya malau ke kusi la a mai le se Paulo e manu ai ngai ku ora ainga la usuga faresa fa ka kele mornge yaso ole fa kamali ile la sunga fares mai lolo ga for work lo sei la momsa for work sua karsua pusa pisupo au kai mangiki o kamari ko fare la sunga fa fianga. Kau seorang sungai lima pusa apa? Koru pisupo dua putuna. Ora me alo fale Afemata maronga ainga ila sungai lima serau kala. E voi sa falo alo mai so ka ko Paulo e ana de konga lea. Ya imbalau ke okusi. Lau sunga le kopo lau sunga poela. Wafkai kele mborgar wenga nge yaso. Ole fa kamari ile lau sunga le kopo.
Wa kula mamsa. Sua karsuar pusa pisupo. Ai ufi aku e konga lea. Ko fale ala suga le topo. Ole be alofa se legi lea lima se lau kala. Oyai malau kai kai e lima pusapa. Koru pisupo. Tua aptuna. E foi sa ma au so Marco Paulo e ala le konga lea. Mau kuak. Yai malau ke okus. Kele ka ua se ngumbela la ngol me alofa ka umai Paulo fa maru rua kwai. Au fionga mafa suga le kopo so songi rua ya fa kai kele moro sao nge yaso. Ole pak mari ile la suga. Ya babu sao fo waku markau sala. Suakar suar pusa pisupo. Eu fiaku e konga lea. Orko fare la suga le kop. Kai kai la suga lima pusa apa. Koru pisupo dua aptuna. Wayai male me alofa kupe argei ai ga wala sunga le kopo. Edi maselau kala. E voi sa farolo mais ka ko Paulo e ana de konga nea. Se lengi le kongo ke kus. Lau suga Afemata. Wafkai kele mo le mafukanga mano mako kinga. Wafai ilangi langa folaunga e karikongu o mako roko o madia ko koa. Ile lua mafukanga ya kungu mabau ngarua umawai. Wafkai lo falo alo lo mako kinga. Ayaingi fale kongo lo mako kinga le lua mafukanga. Ya lo fa magalo si mako kinga. Ya ua lava o kiuke mbau faiva ya kungu mamau o e fa mbau lo mai lava. O ngau le bongi ma fa maongi o lo walofa i mafukanga e ala i fe au maringa ruenga le kua. Ya o le fa kamari ile i lau sunga Afemata. Waku male aba musa. Sua katsuar pusa pisupo. Ai ufiaku le konga lea. Ko fale lau sunga fa fiangai. O le pase se lea lau sunga fa fiangai nga ya fe kala. Kai kaya lau sunga e lima pusa apa. Koru pisupo lua tuna. E sa fara lo mai su ka ko Paulo. E ana li se lengi e ko se lau. Lau sunga tu mseve. Wafkai o faiva fa aus kaulanga. Lea ua e mapu mai fe au maringa ruenga lea tua malore koa. Ile whakaro inga lava a whia i sionga bau. O le whakamari i rei lau sunga.
La mamusa. E wa fo wa ku mar kausala mai kukuila. Lau sua karsuar ku sa pisupo. Ai ufiaku ira konga lea. Ora ko fale lau sunga. Papiakai nga malolo magmalo. Wayai male me alofa kuper ngai ai nga ini maselau kala. Wayai malau kai kai ini ma pusa apa koru pisupo tua tuna. Lau sunga me kisi. Mafkai kele moro wa fiumai moro sumai mkalambai au. Omba wanuga ini nge yaso. Ora whakamari ire lau sunga me kisi. Lea mamusau fo waku markausala. Ora sua kasuar pusa pisupo. Eu fiaku ira konga lea. Ko fare lau sunga fa fiagaiga. Kai kai lau sunga lima siapa? Koru pisupo dua tuna. Kalau pasal saya ini masalah kala. Lau sunga mertisi. Mori mawinga ya Afemata kuyavi imarngei ainga. Ya lai lo ma alfa lo aro ile konga. Ai ngaka ile or sele di paia. Pa kaikele u papele ia ore ko fare lau sunga. Lau kai es fur pusa apa? 5 pisupo. Koru tuna. Kalau pasal sele 5 selau kala. Ba. Apa fua ilo suafa ilo studio bali. Leo mai aku farolonga yala la ufangaruenga sina le tua le fionga ngei. Ai mai se o fa fiangai nga fe baka. Malo mako kinga o balau ya ile tua. O fa pelea farolonga ia o ke aku. E au aku de mang parang. Ba. Awale aku ngaru fa upanga. Wa mai au kapenga ya Afemata maringai ku ole ainga. Fa moe ala ila fa ngaruenga le tua. Ia ai mai se lava ila ko ngei o sa mai. Ia la ko sa fiangai sa fika i kunga te au mar ngaruenga le tua le ko map mai. Ya lau sunga le kia Kongo. Whafkai kele moro sao ringe yaso. Wa kua au whaiva au whabangoa au kaimi. Te malanga mai. Ia onga olo mangaku alofa le balau pa ia le atua iru mako ki ngā. Whapelea ia
Ore ko fale ila usunga. Ya, fa wawa kure. La ga kai me alu wa koma. Ya, ora kai rea lima pusa apa, koru pisupo, dua pusa tuna. Mai dia yang ada mai lang arau buat. Nah, lagu pai dekat. Si mai mai mai. Ya, ore. Pasé sele ora usunga. Ya, ole kongor ke kusira. Leo wa mau kuaku le kai ale sunga le. Ya kongo. Lau sunga waya. Ma ko kele kai ai fale lo sumai. Wa mamalu ai mamawalunga nge yaso. La ngor tenga ngai kausi Afemata marngai kuor ka ko wainga. Ya ole. Ora fak mari ire lau sunga waya. Ya mam sau fo wak. Tua karsuar pusa pisupo. Au fia ko re konga le. Ora ko fare ya usunga waya. Malau kai ya lima pusa apa koru pisupo dua tuna. Kalau pasal sele lima selau kala. Ya, dia safaro lombai suka ko Paulo ya la usunga waya. Ya, seleng pa ya le Kongo le ke kusida. Ya, la usunga le fartua ki a Kongo. Ya, ora ko fale la usunga. Ya, bori ako seleng paya. Ya, lau sunga kinga marolo mang malo, lau sunga pau, ya, ole, ko fare lau sunga, alo lama yo faiva, olo wala winga, ya, le wa e mapu mai, ti kaor ngaruenga le tua nga yai, ya, malau ke ukusi ya. Oi ora fai ngaruenga sina le tua. La sa ko sina fanga ile kau. E pau ia o ile pe or kala fai fale aka.
Kamarua kurba. Yang kongo ambagu or sidi o ngole o mau ale o fainga ruenga ale tua i kongo o mauka. O ia se si o koe. Ya, kai. Ya, ole sunga ya ku maseve le sa ya ni makenga fa pe ai ele ya ya fa ro. Ya. Ya, ngai ya ko ya me ale nga fa ko ya sebe. O fa pe le so ma ko leo ma le nga fa ro. Ko fa marie ma u ka marie le paiola fa iga ruega sina le tua. Wa pupu wa ao afemaka ma afemaka. Ai aku ya vi marka uso. Nasi ka mau ai ngau le tua. Kei kai ua ngakar sa ilingar ka ngak. E leo ro mako leo. Ia fa fulu inga I fulu or senga ula. Le ko fa pa ia le fa ngaruega sina le tua. Ia ko fa sir kaua fa le nganga ia mau ngia nganga wa le kua morongo fingangalo le dumanga. Ia mamare langi ia wala sunga tai o Sauniga ma le fa ngaruega sina le tua. Alo fangia le kua lo ko wau mau ai fe au ma ngaruega. Tau sia o kou yo nga awarofa. Ya, ba. Ile mama ya Afemata baku ya bi maringe ainga. Kasi fa ro mai or pa ia ile kalesia. Ya. Boleh ba malari dia. Iya. Baik. Udah bangsa. Suor tu supo. Ai u pia ku e ko ngare. Ora ko fale paian kangar wega. Faosol mkangar wenga e ongo spulu kusapa. Ese furu pisupo pale bangu palang. Dia ora mau kuak. Waleba kausanga o fa ilangi le forau nga Afemata. Sa ave ya ila ko fa bo mua ya la fe au mar nga ruenga. E u ya nga u mauro ma ko kinga ya kungu mamau. Ya Yesu e lavar fa malama ma kilo mai lo nga ai nga moronga ngu. Fa kai kele ila ko fa lo lo ma ko kinga. O le me alo fa le lo ma ko kinga ni mkanga ruenga. E kasi da fe kala. Pa ia leo fai pese. Fa kai mor kaulaga pese. La gargar wenga le au ke lupi me au se la fior kalia I bi inga le kua. Ia mau asi u fonga le e langi ai bi inga le kua. Ole. Ole kai ia la fai pese. Por sfuru pusapa. Se furu pisupo. Se furu tunda. Ai momori aku e konga lea. Lau sunga il faltua sa fai. Laga oil ples kenge o auso.
E uia inga duale mafuka maro mako kinga. Ya langa ulai mau anga ngaduenga I kongo le api o ngaduenga le kalesia. Papele ya o le kofale la usunga fatua presidente la Ora kai lea la usunga presidente le auso. Ora pusa apa dua pisupo. Ya le paia le auso ferfani. Ya ole pakai kele la ko me alofa. Le nga maua sa ko ma au le laula au. Ya o makango fia ile saur ma ko kinga o fora wa le lang. Papele ya ole kai lea le auso e se puru pusa apa lima pisupo mane me alofa ro ma ko kinga wa le auso ferfang lima se lau kala ale so olo kiki le a ulo pali le a ko lau sila fa a ko ele tua wangi fa le kongo ro ma ko kinga le mafukanga ma ko kakalo ia ui mangalo me uma yo ko fingalo malama alo fangia ele tua le paia le makanga duenga mawar ko fa poko mawar ko fa kamari kau siai le au mar ngaruenga le kua ia mau pea le fa ukanga le mamaru le upenga la unga e pui ai le sunga fa fe ngai mai so makanga duenga mawar ko fa ya Afemata ma Afemata mawar ko fa ya fionga ya ku ya vi ma ko wora le anga le o le ku manguia nge yas O le lupe sa fasau ia Samoa lau fukulainga. A le lupe foi ngai foi ngo baka e mau ia vai o le kangaloa. O mga kulei ngai vai o le aso. O le walolo le lunga o singa lo foi le kuaba o le sai pa ka. O fai ai lau fonga. Ma fionga ka mo moli ai ngai ia. O wale afia mai Afemata ma Afemata. Afia mai ko kai foi pule. Le ngofo aswafa. Ele ngalo foi le mako fa makalanga o le afia mai ku ya vi. Le pa yola mole wa ku ya vi mo soli. Ya fa pe foi le pole ul. Maru ya sale o mua. Ala lo ala pa le lava wa mako maka a. Wa mongi ale upu. O le wa sa kapui e yuli si o langi. Awa wa ma wa lunga le falo alo. O le wa tala uru faka. I le falo alo wa ma wa lunga. Wa kofu malemo. Le kangalo sa fungi. Awa au le pepe wa ka ele se. Ia piunga mau falo longa. A fai e mangaku I le ku. Pe ka ko la sia le basa. Le yo le wa fa au. Sa mo le oi masali le mayaba. Wa ka kala le lafo. Wa siaka. Awa le u fai ngaluenga le tua. Mori le fa kai. Ai lava. Sili nga maka fia maka. O nga we falo alo le fenga inga mai auskalia. Wa u ya le fenga inga mai auskalia. Ai le nga le kaulanga soifua asafaka. Wa le fio alo kia sa momma ngai ba se unga fa. E pui le kaulangi mo le ko ngaka mo pakula ya asafaka.
A fai foi o ke kaukala. I pa ia lava o le sunga le whawhengainga mai au sikalia. E whai ngakalia e rua mana mapumu sa pesika. E pui a sa le aula. Malanga whakafunganga ma oe ngapule. O le foi wa e whaaloalo a wale whengainga kaulangi. A wangu ma le kingu ma le mamaru ya whaleka o le sumai makisi. A o le kamamangu malo. O le wa umanga uka wakua pa ia sa kupaikea. Wa sisira le langi. I lau whaaloalo wa mawalunga. Wa afu leu whai ngā luenga. Wa le aia se vaenga. E le io iai leu whaaloalo. E o ai ka mama ki ngā malolo. A umale au kaukalanga lea. Ka male mai. Nanga le sumai whalkua me kisi. E rua kong whenangisa le kalesi au mga mele supasa sol whalkua me kisi. Ka male mai. Pawhikai mo le aso. Ma ngai a lau launga. Ngā ku māloa whemaka le kofi al komiki ku mau. A le kalesia. Sa lufi-lufia upo le kalesia me kisi. Wa iu fo le soifua whiku. I le komiki ku mau a le kalesia. O lau kakalo ia ki oi. E a koa lau launga pea e ulu le loku le sa. A fai ua whaabari e inga. Pawhikai kele le whalo halo. Wa malia le mio. Wa malia le whalo halo. Wa whakalunga, wa whakalalo iau ke unga mau whalo longa. A wa fua i se a. O ngā oia lau au ko whanga. Ia ngolo mangaku i lau whai ngā luenga lea. O le kakalo leu whai ngā luenga. Pawhikai kele. A ngai a upu. E lai kiki lo lafo. Ia, rea, lafo aku le maoka. A wai e ui ainga. Ia nia kako kala. Ia ele a kope ale tau ngole whai ngā luenga. O ngā kōleo sau kou manguia ma sau kou maku palpala. Pawhikai lau pionga le i a kaua. Ia pawhikai fo i a kui loma mo le asu. Pawhikai paola mangafa. Sau ma sema. Ia wale. Pa lau pa i al tina. Me sili wale ku mai pui wai lau fo lo whai awa. Pui. A o kui kwai kau ngai whai ngoa ia se yuli. Tatou talo whawhitai tele le atua I le yasu alu atu lau auna no nā pitanga ele mātou talo ia maua sona no whoanga I le langi lo mai o manuia whamanuia le ainga le maau ma le milimusia I le yasu whai taulanga wā le au whai ngā luenga e whapea foi lo nuu ma le mita ngā luenga talo ia iai au whamanuianga a o lou manuia, lou olofa, le tua le tamā, le alo ma le nganga pa ia, I lo lou ifo ia I mātou, ma lau whanau whātua nei se iao o I le whaavavau lava. Amen. Amen. Tai lava, le angani lei.